שיעור איז היינט בסייעתא דשמיא דף ק"נ, אונז האלט מיר מיטן די גמרא דף קמ"ט עמוד ב', אונז האלט מיר אז די גמרא האט געברענגט א מימרא פון די פריערדיגע אמוראים פון בשם רב און בשם רבי ירמי' אז וואס שטייט אין די משנה שיעור קרקע כל שהוא מתנתו קיימת נאר ווען ער האט אוועקגעגעבן די דין אז אם עמד חוזר די דין פון מתן שכיב מרע אם עמד חוזר איז נאר ביי ווען ער האט אוועק געגעבן אלע זיינע נכסים אויב אבער האט ער איבערגעלאזט א קרקע כל שהוא מתנתו קיימת און ווייל די פשט איז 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 אזוי געשטאנען אין די משנה איז די גמרא געזאגט האט געברענגט א מימרא פון רבי יהודה בשם רב און רבי ירמי' און בשם רבי ירמי' בר אבא אז די ווארט קרקע אין די משנה איז לאו דווקא קרקע הוא דמטלטלין און די ווארט און די ווארט די ווארט כל שהוא מיינט נישט כל שהוא ס'מיינט כדי פרנסתו. אויף דעם האט רבי זירא געזאגט כמה מכוונן שמעתתא דסבא ווי מדויק איז ווי מכוון איז יא ווי גוט מען פארשטייט די ווערטער פון די סבא פון די עלדערס פון די עלטערע רב יהודה אמר רב מיט רבי ירמי' בר אבא פארוואס ווייל קרקע טעמא מאי וואס איז די געדאנק פון קרקע דאיכא סמוך עילויה עילויה ווייל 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 פשט איז אז אויב האט איבערגעלאזט קרקע די פשט איז אז ווייל קומט דאך אויס אז ער האט אריינגענומען חשבון אז אויב אויב ער וועט נישט ער וועט אויפשטיין פון זיין קרענק זאל ער אויך האבן פון וואו זיך קענען באקומען פרנסה, ממילא זאג איך אז ער געגעבן מתנה אינגאנצן אפילו על הצד ער וועט ווערן געזונט, איך זאג נישט דעם פון עמד חוזר, איז מטלטלין נמי אי קאי סמוך עילויה, אויב ער וועט אויפשטיין פון זיין קרענק איז ער קען זיך פארלאזן, מען קען זיך מתפרנס זיין פון מטלטלין אויכעט, ממילא וואס זאל זיין דער דין דווקא קרקע? און די זעלבע זאך האט ער געזאגט אז וואס אז און ממילא וועגן דעם איז לאו דווקא קרקע און לאו דווקא און לאו דווקא און ס'קען נישט זיין קיין כל שהוא, ס'דארף זיין א סובסטענשעל זאך אז ער זאל קענען פון דעם, מ'דארף זען וואס די שיעור איז פונקטליך, אבער עס דארף זיין א זאך וואס זאל קענען זיך מתפרנס זיין, אזוי האט רבי זירא געזאגט, און רבי יוסף האט געטענה'ט אויף דעם מאי כוונתיה, למאן, האט ער געפרעגט למאן דאמר מטלטלין קרקע תנן, למאן דאמר כדי פרנסתו כל שהוא תנן, אונז האבן נעכטן גערעדט אז. איך מיין אז די ביאור פון די די debate דא פון רבי יוסף מיט רבי זירא איז בעצם א יסודות'דיגע debate איז אז רבי זירא איז מער פארמאליסטיש אזוי ווי ער גייט מצד די לשון, אין די לשון שטייט אז, כ'מיין רבי יוסף אנטשולדיגט, דאס שטייט אין די לשון המשנה, אין די לשון החק, די לשון המשנה, אין די לשון פון די הלכה. און און וואס וואס מה שאין כן מה שאין כן רב זירא רב זירא זאגט ניין אז כמה מכוון שמעתתא דסבא אז זיי זענען נישט אזוי אזעלכע פארמאליסטן וואס קוקן אזוי אויף די לשון פון די חק און זיי גייען אריין אין די רוח החק און די טעם פון די חק די reasoning פון די law ממילא ארט זיי נישט אפילו די לשון נישט אזוי מדויק ביי זיי איז מער די focus צו פארשטיין די רוח החק די טעם די טעם פון די זאך. און איך האב געוואלט זאגען אז רבי יוסף איז לשיטתו, רבי יוסף איז געווען א סיני, זיין זאך איז מער די טעקסט אזוי ווי, און מה שאין כן די אנדערע שיטה represent מער די עוקר הרים. קודם כל וויל איך ענק זאגן אז באמת איך מיין אז דאס איז פשט אין חתם סופר, יעדער ווייסט באקאנטע חתם סופר, חתם סופר זאגט אז רוב דוחקין זענען אמת, יא באקאנט חתם סופר, סופר זאגט אז דארף מען דארף מען זאגן פשט דארף מען זאגן אז דארף מען אריינלייגן א דוחק'דיגע תירוץ, זאגט חתם סופר אבער רוב דוחקין זענען אמת. וואס איז די געדאנק? חתם סופר וויל אונז זאגן, וואס איז די געדאנק פון סופר אז רוב דוחקין זענען אמת? ס'איז דאך א דוחק. ער מיינט צו זאגן איז, דארטן די פשט איז אז דו גייסט למעשה דארפן מדחיק זיין אין די לשון די טעקסט, אבער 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 פארוואס בין איך מדחיק אין די לשון? ווייל איך וויל נישט אוועקגיין פון די סברה ישרה וואס איז דא אין די זאך, איז זאלסטו וויסן דאס איז די ריכטיגע וועג, דאס די חתם סופר איז בעצם רבי זירא כמה מכוונן שמעתתא דסבא, כאילו כאילו זיי נישט אזוי פארמאליסטיש אויפן לשון, יא, און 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 קען אויפן לשון אז מען דארף אריינקוועטשן א געוויסע דוחק, אבער ווי חתם סופר מיינט צו זאגן, די עיקר וואס דארף dominate ן איז די סברה, די סברה, דאס איז די נקודה פון חתם סופר, פון רוב דוחקין אמת, און דאס איז די idea, כאילו נישט אז וועגן די לשון זאלסטו יעצט גיין טוישן די גאנצע הבנה פון די הבנה פשוטה אדער די אדער די טיפע הבנה וואס מען האט נארמאל אין די סוגיא, כ'מיין דאס איז די נקודה פון חתם סופר, און זאג איך דאס דאס ליגט אביסל דא אין די סוגיא. אינטערעסאנטע זאך איז אז כ'מיין למעשה האט מען דאך דא רב זירא, און רב יוסף פרעגט אויף אים פון די לשון המשנה, און אביי און אביי אביי קומט טענה'ן אז כ'ווייס נישט וואס דו ווילסט זאגט אביי, ווייל אפילו ווען ס'שטייט אין די משנה דער לשון האט געברענגט א ראיה אז ווען ס'שטייט אין די משנה קרקע מיינט עס נישט דווקא קרקע, האב איך געזאגט אביי רעדט אין די טענה פון רב יוסף, יא? און למעשה רב יוסף האט אים צוריק אפגעענטפערט, רב יוסף ענטפערט אים צוריק אפ, מ'וועט שוין זען די המשך פון די גמרא, יא? רב יוסף ענטפערט צוריק אפ אז די טענה וואס אביי ווייזט אויף פון אנדערע משניות איז נישט קיין ראיה, יא? so למעשה וואס בלייבן אונז? למעשה האבן אונז אזוי די ווערטער פון די גרויסע אמוראים וואס האבן געזאגט אז. אז קרקע איז לאו דווקא קרקע, כל שהוא מיינט נישט כל שהוא, רבי זירא האט עס משבח געווען, רבי יוסף האט זיי געקוועשענט אויף די שבח, אביי האט געוואלט צו ענטפערן אין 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 רבי זירא אין אין דאס איז לויט ווי מיין פירוש ווי איך האב מסביר געווען די סוגיא איז קומט אויס אז בעצם רבי אביי אביי רעדט צו זיין רבי רבי יוסף, אביי איז דאך א תלמיד פון רבי יוסף, ער רעדט צו זיין רבי רבי יוסף און אין זיין מהלך המחשבה הערט ער אריין, אבער באמת נאכדעם וואס רבי יוסף ענטפערט צוריק איז למעשה זאג איך אבער רבי זירא כאילו וואלט בכלל דיסריגארדעד די ווערטער פון רבי יוסף וואס געזאגט ווייל ער האט נישט געבאדערט די רוב דוחקין אמת אזוי ווי אונז האבן יעצט געשמועסט פון די חתם סופר יא די איידיע ער איז געגאנגען מער כמה מכוון שמעתתא וויפיל ווי מכוון די שמיעה איז אסאך בעסער ווען די שמיעה איז מכוון ס'איז א גרויסע שאלה עס איז צוויי מיני וועגן ווי קוקן ס'דא וואס זאלן זיין מער זאגן אויב ס'איז מכוון די לשון החק איז מער די זאך און זאגט ניין אויב ס'איז מכוון די סברה יא איז מער די זאך. קומט אויס איך בין מסביר יעצט א געוויסע נקודה וואו מ'זאל כאפן די נקודה אז ס'איז נישט פשט אזוי ווי אז רבי זירא האט געהאלטען ווי אביי וויל מציע זיין אז אפילו מצד די לשון קען מען טרעפן אזא זאך, דאס איז דאס איז אביי'ס זאך ארגומענט אין רבי יוסף, אבער רבי זירא אליינס שטייט פאר זיך אליינס, רבי זירא זאגט זיינע ווערטער שטייט פאר זיך אליינס, אקעי? פארוואס זאג איך דאס? ווייל למעשה למעשה הלכה למעשה הלכה למעשה יא הלכה למעשה איז דא א מחלוקת ראשונים. ווי וועם פסק'נט מען? איז מען פסק'נט ווי די מימרות רב יהודה אמר רב מיט רבי ירמי' אדער מען גייט ווי רבי יוסף? יא? איז דער ריף פסק'נט אז שיעור מיינט אפילו א כל שהוא, ווייל ווייל ער זאגט אז רבי יוסף, ס'דא א רבי יוסף למעשה האט דאך אפגעפרעגט אז די וועג וואס מען קען פארענטפערן די ווערטער פון די ווערטער וואס אביי האט געוואלט אפענטפערן, און ממילא, און ער ברענגט נאך א ראיה פון די גמרא עמוד ב', די גמרא אין דף קנ עמוד ב', מ'וועט באלד זען, מען רעכנט אויס חמשה דברים וואס מ'דארף איבערלאזן, און דארטן מיינט שיעור איבעראל כל שהוא, ממילא מסתבר דא איז אויך כל שהוא, ממילא אזוי זאגט דער ריף, דער ריף פסק'נט כאילו אקעגן די אקעגן די סבא, יא אקעגן די כמה מכוון שמעתתא דהאי סבא. קומט דער ראש, און דער ראש דינגט זיך, און דער ראש האלט, דער ראש דא אויפן אויפן פלאץ אין סימן כו, פרק ט' סימן כו, זאגט דער ראש, ניין, ער פסק'נט אז דארף זיין שיעור כדי פרנסתו, און די זעלבע זאך אויכעט, אויכעט אויכעט לאו דווקא קרקע, דער ראש נעמט אן ווי די אנדערע שיטה. אקעי, דאס איז, מ'האט שוין געהערט, עס איז היינט די מחלוקת ראשונים צו מ'גייט ווי די, ווי די פסק'נט ווי רבי יוסף נישט פסק'נט ווי רבי יוסף. אבער די די זאך איז וואס אינטערעסאנט צו זען איז וויאזוי דער ראש דינגט זיך, און איך מיין אז אויב דער ראש האט נישט געלערנט די גמרא ווי אונז האבן געלערנט די גמרא, איז עס אפילו נאכדעם איז עס א אינטערעסאנטע ראש, אבער אזוי קען מען הערן פון ווי דער ראש קומט. דער ראש דינגט זיך. קודם וויל איך אויך מוסיף זיין א געוויסע נקודה וואס דער ראש זאגט, וואס מיינט שיעור פרנסתו? וויפיל די שיעור? וואס מיינט פרנסתו? זאגט דער ראש יראה אם עובד אדמה שישאר לו קרקע כדי פרנסת בני ביתו, אז זיין גענוג עס זאל קענען זיך אויסהאלטן, יא, וכן אם מתעסק בסחורה או בריבית שישאר כדי שיוכל להתפרנס מן הריווח, דאס מיינט אויב ס'איז מטלטלין, אקעי, פיין. אקעי, יעצט לאמיר צוגיין צו דער ראש, וויל איך נישט זאגן די לשון ווייל ס'איז פשוט די לשון איז די לשון נפלא. ער ברענגט די ריף און ער זאגט ותמהני אפיסקא הדין דלא אשכחן, קודם האט ער א גוטע ארגומענט, דלא אשכחן מאן דפליג אדרבי יהודה ורבי ירמי' ורבי אבא, מען זעט נישט קיין ערגעץ איינער זאל זיך חולק זיין אויף רבי ירמי' ורבי אבא, ורבי זירא ששיבח דבריהם אלא רבי יוסף שתמה על ששיבח רבי זירא דבריהם, זאגט ער רבי יוסף האט זיך נישט געדינגען, רבי יוסף האט נאר געזאגט, האט זיך געדינגען אויף די שבח, יא, רבי יוסף האט זיך נישט געדינגען מיט די הלכה, ווייל די הלכה איז די גדולי האמוראים, ער האט קיינמאל נישט געזאגט ער דינגט זיך מיט זיי, ער האט נאר געזאגט, כמה מכוון, איז א שיינע אבזערוועישן סתם אזוי, כמה מכוון אשמעתתא זאגט דער ראש, האט רבי יוסף געזאגט, ולא מלא ליבו לחלוק על דבריהם, זעט נישט רבי יוסף אז ער האט זיך געדינגען, אקעי איז איין טענה, אבער געטס א קוק זאגט ער וואס דער ראש איז מוסיף, זאגט דער ראש, וגם אביי הקשה יפה לרבי יוסף, על שתמה על דבריהם, וואס וועלן מיר שוין זעהן די המשך די גמרא, ורבי יוסף דוחה דוחה דברי אביי, אבער לכאורה רבי יוסף האט דאך אפגעפרעגט אביי, האט ער צוריק אנגעענטפערט, איך ווייס נישט, נאר דער ראש קען עס זאגן, קוק ווי דער ראש'ס לשון, ורבי יוסף דוחה דברי אביי בדברים שאין בהם ממש, דברים שאין בהם ממש, אזוי זאגט דער ראש, ס'איז בדברים שאין בהם ממש. און נאכדעם זאגט ער, מה שרצה ר' אלפס להשוות כל חמשת ביחד, וואס די גמרא זאגט שפעטער אלע פינף, זאגט ער, אין ברירה זו ממש לדחות דברי אלקים חיים, מ'קען נישט דוחה זיין דברי אלקים חיים, איז וואס איך מיין צו זאגן איז, אז אפילו, איך וויל ארויסברענגען איז, די מחלוקת, די מחלוקת וואס איז געווען בימי הגמרא שוין, כאילו גייט מען נאך די לשון אדער גייט מען מער מיט די סברה? די מחלוקת איז שוין איז גייט ווייטער אן בימי הראשונים. דער ריף אין א געוויסע מין וועג זאגט אקעי ער לערנט די גמרא, למעשה רבי יוסף טענה'ט א טענה, רבי יוסף די אביי האט נישט געקענט אפענטפערן רבי יוסף, רבי יוסף האט למעשה צוריק געענטפערט. דער רא"ש איז אזוי משוכנע אז מסברא איז דארף זיין די הלכה מכוונין לשמעתא מאי סבא, זאגט ער איך ווייס נישט וואס דו ווילסט, זאגט ער איי די גמרא זאגט דאך רב יוסף דברים שאין בהם ממש, דברי אלקים חיים קען נישט ווערן אפגעפרעגט מיט דעם, אפילו רב יוסף אליינס קען זיין האט נישט זיך געדינגען מיט דעם, יא? סאו איך זאג ס'איז נישט, איך וויל ארויסברענגען אסאך מאל איך זאג אייביג, יעדע מחלוקת איז דא אין די ראשונים איז דא א מחלוקת אין די גמרא, מען זעט שוין די מען זעט די צוויי זאכן, און דרך אגב מען זעט אשכנז ווערסעס ספרד, אין ספרד זענען אסאך מער פארמאליסטן ווי די אשכנזים, און זיי מיינען אייביג אז ספרדים זענען גרויסע פילאזאפן אין דעם, דאס איז דאס איז אין יהדות אין טעאלאגיע, נישט אין פסק, אין פסק זענען זיי זייער formalistic, און מה שאין כן די אשכנזים זיי זענען creative ווייל זיי זיי האבן נישט געהאט אזויפיל טעאלאגיע צו טראכטן, זיי האבן געטראכט אין די גמרות און סוגיות, זיי זענען אונז נעמען די מהלך הלימוד פון רמב ם און מורה אונז וויל מען עס apply ען צו די צו די צו די גמרא וועג, אבער דער דער וואס האט געמאכט די מורה נבוכים אויף די גמרא איז דער חכם אשכנז, יא רבינו תם, רבינו תם וחבריו, יא. זאגט דאך רבינו רבי חיים בריסקער'ס דרך הלימוד איז אסאך מער ענליך צו רבינו תם'ס דרך הלימוד וואס ער לייגט אריין אין רמב ם, יא ער לייגט אריין אין רמב ם. so די point איך וויל ארויסברענגען איז ס'איז דא ס'איז דא ס'איז דא ס'איז דא כמה מכוון לשמעתא דהאי סבא ס'איז זייער אינטערעסאנט ס'איז הלא דבר הוא פונקט אין די סוגיא וואס האבן גערעדט איז דא דער רא"ש וואס איז א דער רא"ש דער רא"ש זאגט דער רא"ש איז דאך קלאר מסביר ער זאגט ער זאגט ער זאגט ער זאגט אז ס'קען דאך נישט זיין אנדערש זאגט ער ווייל ס'איז מסתבר זאגט ער די גאנצע זאך זאגט ער מסתבר כי היכי דבטלה תמיהין דרבי יוסף ער זאגט אז אז ס'איז מסתבר ס'איז מסתבר נישט ווי רבי יוסף זאגט ער ווייל זאגט ער ווען ער זאגט זייער שיין דשכיב מרע בעינא כדי פרנסתו דמידי טעמא אלא משום אומדנא דלא יהיב איניש כל מה דאית ליה וימות ברעב אלא דאדעתא דמיזקא יהיב והאי אומדנא לא בטילה אם לא שישאר כדי פרנסתו ממילא מסתבר כי היכי דבטלה תמיהין דרבי יוסף אקרקע הכי נמי איז בטלה על כל שהוא יא דאס איי לכאורה די לשון המשנה דא קומט דאך צום סופר אריין רוב דוחקין אמת אז זיי נישט אזוי דאס רוב דוחקין אמת ווייסט אמאל קען זיין ס'וואלט געדארפט ס'נישט די בעסטע הצלחה געווען ווען ס'האט מנסח געווען די לשון, מ'וואלט געקענט אפשר איז געווען מנוסח על פי סודות התורה פאר אנדערע reasons, יא, נישט קיין חילוק, קאך דיך נישט אזוי אין דעם, יא, מאך נישט אזא עסק אין דעם, יא. okay, זאגט די הייליגע גמרא, אמר ליה אביי האט אביי געזאגט, כל היכא דתנא קרקע איז קרקע דווקא, און נישט מטלטלין, עט ער ברענגען, עט ער וועלן ברענגען ראיות אז אין די משנה, ווען די משנה זאגט קרקע מוז עס נישט מיינען די משמעות איז קרקע, קרקע מיינט עכט צו זאגן נכסים, אזא מין, אזא מין idea וויל ער ארויפברענגען. וואס 19 האב איך געלערנט אז א משנה אין פאה, הכותב כל נכסיו לעבדו, א מענטש האט געשריבן אין א שטר ער געבט אוועק אלע זיינע נכסים מתנה פאר זיין עבד, יעצט די עבד איז דאך בכלל די נכסים, יא? די עבד האט בכלל, דאס וועט מען זען די גאנצע סוגיא, מען זאגט אזוי ווי די גאנצע סוגיא ווען מען לערנט די המשך הסוגיא איז מען עוסק אביסל אין עבד, און גמרא ברענגט אריין די סוגיות האבן שוין געהאט כמה וכמה פעמים אין עטליכע פלעצער אין שס, פון עבדא כמטלטלא, עבדא כמקרקעי. יא, יעדעס מאל מען לערנט די סוגיא איז דא א געוויסע סארט מין, כ'מיין, עס איז אביסל uncomfortability, מען רעדט דא פון human beings, יא, און דאס איז די premise אויף די human being איז אז זיי האבן נישט קיין שום רעכטן נישט, און די premise איז אז דא רעדט מען פון זאכן וואס זענען, גייען אריין אין נכס, זיי גייען נישט אריין אין אדם, נישט קיין אדם א מענטש האט עפעס א deal מיט דיך, ער גייט ארבעטן פאר דיך, מען רעדט דא פון א נכס, די question נאר וואס די הגדרה פון נכס וואס ער האט אין די law, צו די הגדרה אין די חק און די הלכה האט די הגדרה פון נכס אזוי ווי מטלטלין, צו הגדרה אזוי ווי קרקע, און די סיבה פארוואס זאל האבן ווי קרקע ווייל פסוק שטייט והתנחלתם לבניכם אחריכם לאחוזת עולם, so מ'זעט די תורה איז הקיש, די תורה האט הקיש די קרקע צו עבד, איז ממילא דעם דא די נקודה אין שס אז עבדא כמקרקעי, אבער אין עומק, אין עומק, דאס איז די לשון, אבער אין עומק. און די שאלה איז, ווייל עבד איז א געוויסע סארט מין נכס וואס קען זיין ס'באלאנגט אין די קאטעגאריע אין די law פון קרקע, ווייל עבד אזוי ווי קרקע האבן מיר געשמועסט איז א זאך וואס איז אן אחוזת עולם, ס'איז א זאך, ס'איז א זאך נישט סתם א זמני'דיגע זאך וואס ער האט, א עבד איז א זאך און א קרקע איז א זאך, כ'מיין אמאליגע צייטן מ'זאגט א קרקע איז א estate וואס בלייבט פאר אייביג אזוי ווי, די זעלבע זאך די עבדים זענען בלייבן דורי דורות, מילא ס'קען זיין אין די קאטעגאריע אין די law ווען מ'דן הלכות פון קרקע הלכות מטלטלין באלאנגט ער אין קרקע, מצד שני מצד די מציאות זיין די פיזישע מציאות איז ער מער דומה צו מטלטלין, מיין דאס איז די שאלה אין ווי גייט אריין עבדא כמקרקעי און ווי גייט אריין עבדא כמטלטלין, יא, אבער איך זאג נישט וואס צו רעדן אז ס'ברענגט ארויף אזא זאך, קוק מ'רעדט דא פון א human being און דאס איז זיכער ער איז א נכס ער האט נישט קיין זכותים און זאכן, ער איז נישט, לאמיר עס רופן אין די legal וועג, ער איז נישט קיין, ער איז נישט קיין legal פערסאנע, ער איז נישט קיין legal פערסאנע, ער איז נישט קיין אישיות משפטית, ער האט נישט קיין שום legal זאכן, ער איז סך הכל א נכס פון איינעם, יא ער איז א נכס פון איינעם, listen, דאס זעט מען אויך אין די פרק, פרק קמא דקידושין, די פרק פון קנינים, יא, ער איז, מען רעדט פון די קנין האשה, מען רעדט נאך פון די קנין עבד עברי, קנין עבד כנעני, יא. איז ס'ברענגט די זאך, יא, ווייס איך מיין, listen, ביז די nineteenth century איז אזוי געווען די גאנצע וועלט, איך מיין, וואס זאל מען, ווייס איך מיין, ס'איז אלץ געווען פלעצער וואס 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 איך מיין צו זאגן, עבדות איז נישט קיין זאך און obviously. מ'טאר נישט, מ'קען, מ'טאר נישט זיין אפאלאגעטיש, אבער מ'דארף אבער ארויסברענגען א געוויסע נקודה. חזל בכלל זענען נישט בכלל עניוועיס קיין ליבערטעריענס עניוועיס, יא, זיי זענען נישט מענטשן וואס האלטן אז די ערך העליון איז חירות הפרט, דאס איז זיכער נישט זייער ערך העליון, די ערך העליון איז נישט חירות הפרט, דאס איז נישט די ערך העליון פון חזל, יא. אזוי ווי מ'זעט כסדר, אונז האבן געשמועסט, יא, די קאלעקטיוו מיינט אסאך מער, די אומה, יא, די אומה, אדער ביי די אראבער זאגט מען די אומה, די אומה, יא, וואס האסטו געטון פאר די אומה, יא, אזוי, אבער דאס איז סתם אזוי אין סאסייעטיס פון פון טרייבעל סאסייעטיס, דאס איז א, דאס איז די זאך, יא, און ס'איז א מורא'דיגע זאך, ווייל מיט דעם האט מען א המשכה מיט פריער און שפעטער, איך וויל נישט אריין, אונז שמועסן אסאך מאל, אבער די נקודה איז, זיכער דאס איז נישט די ערך העליון די זאך. יעצט ס'מיינט נישט צו זאגן אבער אבער די נקודת הדברים איז, ס'איז זיכער זייער דגם איז נישט איז צום סוף די קאלעקטיוו קומט פאר אלעס, מ'זאגט אזוי ווי אבער אבער חזל זענען אבער די וואס די חילוק איז נאר, און דאס וויל איך ארויסברענגען דא אויך, ממילא דאס וויל איך ארויסברענגען א געוויסע נקודה, ממילא די זאך אז וואס אז איינער איז א עבד איז נישט קיין זאך וואס איז א סתירה צו די עצם מהות, די וואס האבן די ערשטע גערעדט קעגן עבדות ווי למשל לאק מיט אנדערע, די עיקר זאך פון לאק איז, די לאק די גרויסע ליבערטעריען, די גרויסע וואס האלט די ערך פון חירות איז די גרעסטע ערך, יא, איז ער, ס'איז בניגוד צו די גאנצע וועליוס וואס די סעט וועליוס ס'האט, אבער די, אבער די תורה זעט נישט אין דעם, איך מיין די חזל, איך בין האט נישט אין דעם, דרך אגב, אריסטו זעט אויך נישט אין דעם, אריסטו פארקערט, אריסטו זעט, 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 ער האלט אז ס'איז אפילו על פי צדק די זאך פון עבדות, ער זעט נישט אין דעם. איז א גוטע זאך. ער האלט, ס'הייסט אנדערע ווערטער, איך וויל ארויסזאגן א געוויסע נקודה, דא גיי איך אביסל א טראפ ארויס, איך זאג נאר, די נקודה וואס איז היינט דא, אז יעדע איינער, ס'דארף זיין עקוואליטי, יעדע איינער איז שווה, איז אריסטו און די פילאזאפן האלטן אז יעדער איז נישט שווה. ניין, דא מענטשן זענען אזוי מאנקיס, ער האלט נישט אזוי, ער האלט נישט אזוי, ער האלט נישט יעדער איז שווה, איך ווייס נישט, די אמת איז נישט אזא פשוטע זאך, מ'קען עס דיבעיטן, יא, ער האלט נישט, ער האלט נישט יעדער איז שווה, דו האלטסט נישט א עלעפענט איז נישט שווה צו א מענטש, ווייל ער זעט אויס א מענטש, וואס איז ער שווה, ווייל ער זעט אויס די זעלבע? כשם, חזל זאגן דאך שוין, כשם שאין פרצופיהן שווים כך אין דעותיהן שוות, ווער זאגט דאך ס'איז שווה? ווייל די עיקר premise קעגן עבדות איז געבויט אויף דעם אז יעדער איינער איז דאך די זעלבע, יעדער איינער איז שווה, סאו, זאג איך, אבער, איך וויל ארויסברענגען א נקודה. מיט דעם אלעם מוז מען ארויפברענגען, ממילא איז קלאר אז עבדות איז אנגעגאנגען ביי אידן, און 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 מען זאגט און די חזל האבן נישט געהאט קיין פראבלעם מיט דעם, אבער איין נקודה, ס'איז זיכער מצד שני האבן חזל, אזוי האט מען געשמועסט, די תורה און חזל, און די חזל גייען בדרכה של התורה, האבן accepted existing מוסדות, זיי האבן נישט, זיי האבן נישט, ס'איז existing institutions דא אין די וועלט, עבדות איז פון די עלטסטע institutions דא אין די וועלט, יא, יעצט. די וועלט וואלט נישט געקענט ווערן געבויט אן קיין עבדים דרך אגב, כ'מיין ס'איז נישט מעגליך אן דעם, וויאזוי קען מען בויען אזעלכע bridges און אזעלכע זאכן בכלל די גאנצע וועלט אן דעם זאל זיין עבדים, ס'איז נישט מעגליך אין מציאות, יא ווען יעדער זאל זיין וואלט קיינמאל די וועלט נישט געמאכט, יא די וועלט וואלט נישט געקענט געשען, יא יעדער ווייסט עס, די אלע וואס רעדן קעגן, אבער למעשה וויאזוי וועסטו בויען די אלע bridges און אלע זאכן, איך זאג אפילו היינטיגע ארבעטערס און זאכן וואס זענען במובן מסוים זענען עבדים, יא, סאו סאו אין אנדערע ווערטער ס'איז נישט אזוי פשוט צו זאגן די ארגומענט ניין יעדער דארף זיין, סאו כ'וויל ארויסברענגען די תורה. און עכ"פ די חכמים אין תורה האבן זיכער אזוי געטראכט אין די דרגה אין די זאך, זאג נישט זיי האבן נישט מחדש געווען די מוסד, דאס איז וויכטיג צו פארשטיין, אבער ס'איז נישט דא וואס צו רעדן אז די אז די חכמים אין די תורה זענען די איינציגסטע קול אין א וועלט וואס וואס נאך נישט געווען אזא מין דיבורים בכלל, אזא מין קול פון זאגן אז האבן געשמועסט אז ווען א אדון הרג'עט א עבד גייט מען הרג'ען די אדון, א אדון האט נישט קיין רעכט צו הרג'ען א עבד, וואס איז קיין שום, עס האט געדארפט דויערן מער ווי. מער ווי א טויזענט יאר וואס די וועלט זאל אנפאנגן צו זאגן אזעלכע זאכן, אבער זיי זענען געווען האבן זיי עס געזאגט מיט אזא מין קלארקייט יא, אז אז אויב אויב א אדון הרג'עט א עבד דווקא ווען ס'איז געווען מכה בשבט וואס דאס איז וואס דאס איז געווען א ענין פון חינוך האבן מיר געשמועסט ווי דער רשב"ם זאגט על התורה דער רמב"ם זאגט דער רמב"ם זאגט פשט און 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 בעצם כקונה אדון לעצמו יא, די וועג דאס טריטן א עבד, סאו וואס ברענג איך, זיי האבן טאקע accepted די מוסדות האבן מיר געשמועסט אייביג אבער אינעווענדיג האבן זיי עס בעצם עוקר געווען מן השורש, ס'איז נאר געבליבן. אין א געוויסע סארט מין קאנצעפט פון values אבער זיי האבן עס גענומען און אויסגעאיידעלט, ס'איז נישט דער עבד, א עבד איז אזוי ווי טבי עבדי, דאס איז דער עבד וואס אידן האבן געהאט, די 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 התייחסות וואס בני אברהם יצחק ויעקב, יעדער קענט דאך די לשון הרמב"ם, סוף הלכות עבדים, וויאזוי מען דארף זיך אויפפירן צו א עבד, איז, איך וויל ארויסברענגען איז, מצד אחד זאג איך, זיי זענען פועל אין א געוויסע דגם וואס אונז האבן מיר נישט היינט, אין א געוויסע סארט מין וועג, אבער מען דארף פארשטיין, די עבד וואס מ'האט זיך געשלאגן קעגן דעם די גאנצע וועלט איז נישט די עבד וואס די עבד די איד האט געהאט די עבד, ווען די איד האט געהאט די עבד איז געווען א אנדערע הנהגה, טאמער האט זיך אויפגעפירט ווי ס'דארף צו זיין ווי א איד דארף זיך אויפפירן יא, סאו כ'זאג מצד אחד איז דא דאס, אבער למעשה וויל איך ארויסברענגען ווען ס'קומט אבער למעשה צו קנינים און רעכטן, דעם זענען זיי יא געבליבן מצד, ווייל זיי האבן נישט, פארוואס וויל איך ארויסברענגען די נקודה, פארוואס אזוי ווי איך זאג ביי די פרוי, ביי די פרוי האבן זיי אויך געטון אלעס צו מאכן די פרוי safe, זאל זיין בטוח און safe. די זעלבע זאך דעם עבד האבן זיי אויך געגעבן דעם safety net, דאס האבן זיי געזוכט, זיי האבן נישט געזוכט, אזוי ווי איך האב געזאגט, זיי האבן נישט געזוכט צו געבן די פרוי זאל זיין. שווה צו די מאן, דאס זיי זענען נישט, זיי האלטן נישט פון ערך השוויון, דאס איז נישט זייער value, אבער זיי האבן געמאכט זיכער אז זיי זאל האבן אין result זיין protected וואס א פרוי דארף, די כבוד און אהבה, די זעלבע זאך דעם עבד, דעם עבד איז אזוי א פרוי, יא, אין די קאטעגאריע, יא, די זעלבע זאך, האבן זיי געטון די זעלבע זאך, און דאס איז די נקודה צו כאפן, אז מצד אחד זענען זיי accept ן, זיי זענען אויך אין די וועלט accept ן די מוסדות, אבער ס'איז שווער צו זאגן פון זען פון זייערע ווערטער די הסכמה צו דעם, ווען זיי זענען בעצם עוקר מן השורש אינעווענדיג, אבער די מבנה זעען זיי אזוי, so למשל ווען מען דן לגבי קנינים און זאכן רעדן זיי די שפראך, ס'איז אינטערעסאנטע נקודה, מען דארף עס, ס'איז סתירה'דיג מיניה וביה, רוב דאך קיין אמת. וואס? מען האט געזען ביי בכורות אמאל איז מען מרוקם די בכור. עס איז די חלק פון שמועסן, שמועסט א גאנצן צייט די נקודה ווי כסדר מען זעט די מתח אזוי ווי יא, די, איך וויל ארויסברענגען די מתח איז אזוי ווי איך האב געזאגט ס'איז דא א מתח ספר בראשית שמות די סיפורים זענען א געוויסע מתח פאר די דינים וואס זענען דא שפעטער יא, און דאס איז איינע פון די שאלות וויאזוי נעמט מען צוזאם די ספרים, מען זאגט אזוי ווי יא, יא איך זאל געבן נאר א רמז יא, פארשטייט זיך עס איז נישט אזוי איך וויל נאר ארויסברענגען די נקודה די שארפע נקודה. פאר דעם איז דאך דא ביקורת המקרא, וויאזוי שטימען וויאזוי שטימען די צוויי די פאר חומשים יא? די די argument איך זאג אז בראשית שמות שטימט נישט אזוי מיט די נמסס פון די narrative, דאס איז איינע פון די arguments פון ביקורת המקרא, נאר די ביקורת המקרא פארשטייט נישט אז ביי אונז ווייל ער גלייבט ס'איז א human זאך, אונז גלייבן ס'איז תורה מן השמים, און די פשט איז, נו וואס איז פשט ס'איז דא סתירות? בסדר, דארף מען וויסן וויאזוי מ'דארף דן זיין מיט די סתירות, דאס איז די ארבעט וואס חזל טוען א גאנצן צייט יא, אבער. אונז זאגט מען א גאנצע צייט אז אז בראשית שמות איז געלעגן אין די background פון די חכמים ווען זיי האבן ווען זיי האבן deviated אסאך מאל און ווייל זיי האבן געזען די ווי זיי האבן דאס איז א כ'קען נישט איבערגיין נאכאמאל ווי אזוי זיי האבן אפגעלערנט די פרשה און זאכן וויל איך ענק זאגן די זעלבע זאך די זאך וואס די עבד חוץ פון די תורה אליינס זאגט זאכן אבער די וואס די ברייטערע זאכן וואס חזל האבן מרחיב געווען האבן זיי עס אויך געזען אין סיפורים פון די תורה ווייל זיי האבן געזען די גאנצע סיפור פון יציאת מצרים שטייט אז עס איז נישט ריכטיג צו זיין א עבד דאס איז די גאנצע סיפור אונזערע so. So אבער איי פרעגסטו פארוואס האבן זיי ווייטער אנגעהאלטן עבדים? זיי האבן געזען אז ס'איז נישט ריכטיג צו זיין א עבד מיינט ווי די וועג ווי מ'פירט זיך אויף צו א עבד און די תוצאה, איך זאג זיי האבן בעצם באפרייט די עבדים אלס די חלק התוצאה יא די יחץ דעם די immorality שבו האבן זיי אויסגע clean ט אבער די חלק די legal system ווי אזוי מ'קוקט זיי אן legally אויף דעם זענען זיי געבליבן נאך אזוי ווי די דגים פון די גאנצע וועלט ווייל ס'האט זיי נישט געבאדערט, ס'האט זיי אויב זיי האבן געגעבן פאר איינעם א safety net, דאס אז ער איז נישט equal צו יענעם, די וועלט איז נישט equal anyways, זיי האבן נישט אנגעקוקט אז ס'דארף זיין equal anyways, כאפסט וואס כ'מיין צו זאגן? ס'איז שוין, okay, כ'מיין איך האב דא גערעדט צו סאך, שוין, איז למעשה איז איז זאגט די גמרא אזוי, אז וכל היכא דתנא קרקע דווקא ותנן האבן געלערנט הכותר כל נכסיו לעבדו איז יצא בן חורין, איז די עבד גייט ארויס בן חורין, פארוואס? ווייל ווייל ס'איז אזוי ווי ס'איז אזוי ווי ער שטייט דאך כל נכסיו, ער איז א חלק פון די נכסיו. So איז ארויס בן חורין און בבת אחת כאילו אז קען ער זוכה אלע נכסים. טאמער אבער שיער האט איבערגעלאזט די מתנה, ער האט געזאגט ער געט אים אלע נכסים חוץ פון א קרקע כלשהי, איז די הלכה לא יצא בן חורין, תנא קמא האלט אז ער גייט נישט ארויס בן חורין. רבי שמעון אומר לעולם בן חורין עד שיאמר כל נכסיו נתוני לפלוני עבדי חוץ מאחד מרביע שבו, יא חוץ מאחד מרביע שבו, יא. על כל פנים איז קודם כל וואס מיינט די ווערטער? מה זענען די, פאר מ'גייט ווייטער, קודם כל רבי שמעון, רבי שמעון איז זייער פשוט, רבי שמעון האלט אז אויב דו האסט געזאגט אז כל נכסיו נתוני לפלוני חוץ מאחד מרביע שבו מיינט מ'רעדט אויף די ratio, חוץ מאחד מרביע שבו, דעמאלטס קענסטו זאגן אז דעם ער איז די אחד מרביע שבו, so וואס האט ער געוואלט דעמאלטס ממילא קומט דאך אויס אז ער גייט נישט ארויס איז כל מה שקנה עבד קנה רבו איז גארנישט אויפגעטון, און פארשטייט זיך די גאנצע זאך וואס ער, די גאנצע סיבה פארוואס ער האט עס בכלל געטון איז געווען נישט מער. ווי בדרך כבוד צו שרייבן פאר די עבד, אדער נישט זאגן בדרך כבוד כתב לעבדו, כאילו כיוון שטייט כ'האב דיר ליב, אבער באמת גייט ער נישט ארויס, ווייס איך מיין ס'איז נאר א, ס'איז מער אזא joke, נישט אזא, יא ס'איז א joke אזא זאך, יא, ס'איז א פאר, ס'איז נישט formality, ווייס איך מיין, ס'האט נישט קיין שום עפעקט, אבער ס'איז א געוויסע, א nice thing ער ווייזט, ער וויל געבן כבוד, okay שוין, יא. און דארף פארשטיין אונז זעמיר אין א society פון א honor society וואס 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 כ'האב געשמועסט ס'איז דא א זאך פון האבן די נכסים האבן עס האבן עס בפועל די שימוש אבער ס'איז דא אויכעט האבן די נכסים ווייטער דיין status און אפילו ווען די האסט נישט באקומען legally אבער יענער האט געשריבן אז ער גייט דיך עס געבן געבט עס שוין אויך אביסל א status פון כבוד יא דאס איז די געדאנק וואס דער רשב"ם זאגט דרך כבוד יא שוין על כל פנים למעשה איז איז דאס איז די שיטה פון ר' שמעון so די שאלה נאר וואס די שיטה פון תנא קמא וואס איז תנא קמא שיטה יא וואס איז די שיטה פון תנא קמא. איז איז וואס די סברא פון תנא קמא וואס זאגט אז וואס אז אפילו אויב האט משייר געווען קרקע כלשהי יא וואס האט קרקע כלשהי איינגעלייגט מיט א עבד אפילו האט משייר געווען קרקע כלשהי איז גייט ער נישט ארויס בן חורין ווייל יא וואס וואס איז פשט אין תנא קמא? רבי שמעון פארשטייט מען אויב אויב האט איבערלאזט עפעס א ratio קען ער אריינגיין אין די ratio אבער וואס איז פשט אין תנא קמא? איז דער רשב"ם מסביר אז תנא קמא האלט וויבאלד ער האט איבערגעלאזט א קרקע כלשהי און נישט געזאגט וועלכע קרקע ער מיינט, אפשר האט ער געמיינט די עבד, און איי וואס הייסט קרקע, וויבאלד עבדים הוקשו לקרקעות, און ממילא איז רופט ער בעצם אן דעם עבד רופט ער אן קרקע, יא בסדר, די דירה איז הוקשו לקרקעות, אבער וועגן דעם איז אויך דער מענטש ווען ער רעדט רופט ער אויך אן קרקע, יא עד כדי כך, ווייסט אסאך מאל די דין האט אן עפעקט אויף די מענטש, ס'איז נישט נאר די מענטש, שפירסט אסאך מאל. די דין מאכט די מענטש יעצט א געוויסע סארט מין יחס, די דין, מער ווי די דין זאגט די עצם norms, איז די דין אויך איז מייצר אויך געוויסע values, יא, אין א געוויסע וועג, אז די מענטש רעדט שוין היינט אזוי, ווען ער זאגט קרקע מיינט ער, מיינט ער, מיינט ער דאס. איז אזוי זאגט די רשב"ם, און ממילא, ממילא דאס איז פשט אין תנא קמא, יא, שמעון דינגט זיך, אבער דאס איז פשט אין תנא קמא. תוספות דא ביי אונז איז חולק אויף, איז חולק אויף די רשב"ם'ס פשט. זעט זיך תוס' האט נישט געוואלט לערנען אזוי, תוס' האט געהאלטן זאגסט קרקע מיינט עס נישט מיינט עס נישט קיין עבד, אפילו לאמיר זאגן ווען ס'האט דינים אזוי ווי קרקע אזוי כ'האב געזאגט, איז תוס' לערנט פשט אז די פשט און ער בויט אויף די גמרא אין גיטין, כ'וועל נישט אריין גיין כ'וועל נאר דערמאנען אז תוס' זאגט א אנדערע פשט, תוס' לערנט פשט אז די רבנן האלטן אז וויבאלד וויבאלד ער איז מהדר בנכסים, ער ציט זיך צוריק, ער האט קודם געזאגט כותב כל נכסיו, יא, און יעצט יעצט איז שיעור קרקע כלשהי, יא, איז זאג איך מהדר נמי בעבד, וויבאלד ס'איז איין דיבור, וויבאלד כל נכסי איז איין דיבור, נישט געמאכט צוויי שטרות, כל נכסיו, איז איינמאל ציט צוריק אין א חלק, קען שוין זיין אז היינט הייסט עס שוין אז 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 א חלק פון די מקח ארבעט נישט איז די גאנצע זאך צעפאלט שוין אזוי ווי כאילו. און תוס' זאגט ס'תלוי אין די סוגיא פון פלגינן דבירה צו לא פלגינן דבירה, מ'וועט נישט אריינגיין אבער תוס' זאגט ס'תלוי אזוי משמע די גמרא אין גיטין, רש"י גיטין זאגט אויכעט ענליך צו תוס' אביסל אנדערש, נישט פלגינן דבירה, רש"י זאגט כיוון שהוא נחית לשיורא, ער האט משייר געווען בקרקע, שמא שייר גם בעבד, איז דא א חשש ווען די פשט ער האט גארנישט איבערגעלאזט מילא, אבער זי האט איבערגעלאזט, אפשר האט ער געזאגט נאך עפעס א ווארט וואס איך ווייס נישט, ער האט אויך איבערגעלאזט די עבד אויכעט, תוס' אביסל אנדערש ווי רש"י, אבער על כל פנים נישט ווי די מהלך פון רשב"ם, סיי תוס' סיי רש"י גייען נישט מהלך פון רשב"ם, ער האט געזאגט קרקע מיינט אין דעם עבד, יא, אנדערע מהלכים יא צו מסביר זיין פשט פשט אין תנא קמא. ס'איז דא, על כל פנים דאס איז קודם כל די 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 מהלך פון די ראשונים דא אין די סוגיא. okay, זאגט די גמרא יעצט אזוי, זאגט די גמרא אז. ס'איז צוגעמאכט? דאס איז די גמרא, ואמר רב דימי בר יוסף אמר רבי אלעזר, עשו מטלטלין שיור אצל עבד, אפילו אין די משנה שטייט שיור קרקע כלשהי, און איז הוא הדין למשל ווען ער האט כותב כל נכסיו לעבדו, און ער האט משייר געווען מטלטלין, ער זאגט מטלטלין כלשהי, גייט אויך נישט די עבד ארויס לחירות, פארוואס? ווייל די רשב"ם זאגט אז. אזוי ווי איך האב פריער מסביר געווען ביי קרקע, די רשב"ם מסביר ביי מטלטלין, אז עבד רופט מען אויך אן בלשון בני אדם מטלטלין, ווייל מצד אחד האט מען געשמועסט ער האט דאך א שייכות צו מטלטלין אויך, יא? איך וועל נישט איבערגיין צו לויט יעדע ראשון וואס ער מסביר די גמרא, איך גיי צום רשב"ם ווייטער, יא? שוין. איז דאס האט רבי דימי ברבי יוסף צוגעלייגט, ולא עשו מטלטלין שיור אצל כתובה. לגבי כתובה דאס האב איך שוין געהאט, אונז האבן געהאט א דין לגבי כתובה, האט מען געהאט א דין ווער ס'געדענקט, די משנה אין פאה אין פרק ב', משנה, פרק ג' משנה ז', אז א מענטש האט מקנה געווען אלע זיינע נכסים צו זיינע קינדער, און ער האט געשריבן פאר זיין פרוי א קרקע כלשהי און די פרוי איז שטיל געבליבן, פארלירט זי די זכות צו קענען גובה זיין פון די נכסים די כתובה, ווייל אונז זאג מיר אז זי האט מוחל געווען אויפן זכות צו גובה זיין די כתובה, מיט דעם וואס דו האסט איר געגעבן א קרקע כלשהי צוזאמען האט ער געמאכט א שיתוף בין הבנים, ווער ס'געדענקט צו האבן געהאט די סוגיא, די דין איז דווקא ווען מ'שרייבט קרקע, באופן וואס ער שרייבט איר אריין מטלטלין, דעמאלס זאגט א פרוי נישט מוותר אויף די זכות וואס זי האט אין די נכסים פון די מאן, יא דאס האט מען געזען, ווייל די עיקר גבייה פון די כתובה דער רשב"ם מסביר קומט פון די קרקע, נישט פון מטלטלין, ממילא א קרקע סמכא דעתה, דעתה, און ממילא שאין כאן מטלטלין. אבער על כל פנים, דאס זאגט רבי דימי יוסף, גוט וואס איז נוגע פאר אונז איז, אז רבי דימי יוסף ברענגט בשם רבי אלעזר, רבי אלעזר בן פדת, גרויסע תלמיד פון רבי יוחנן ממלא מקומו, אז וואס? אז עשו מטלטלין שיור אצל עבד, סא עס קומט אויס אז מען זעט פון רבי אלעזר אז וואס? אז דאס וואס עשו מטל אז אפילו די משנה שטייט שיור קרקע כלשהי, מיינט עס נישט דווקא קרקע, נאר הוא הדין מטלטלין. איז בעצם וואס מיינט וואס מיינט אביי מיט דעם אפצופרעגן רבי יוסף, דו זאגסט עס שטייט קרקע מיינט עס דווקא קרקע. ס'איז אביסל אינטערעסאנט וואס איך טראכט יעצט בשעת איך לערן עס יעצט, אז סך הכל רבי יוסף האט זיך געוואונדערט אויף וועם? ער האט זיך געוואונדערט אויף רב. so וואס זאגסטו מיר יעצט אז רבי אלעזר בן פדת זעט מען אויכעט אזא זאך, יא ס'איז נישט אין די משנה, די בעסטע ראיה פון רבי אלעזר בן פדת הבנה אין די משנה, יא. עס איז אינטערעסאנט, כ'האב נישט געטראכט דערפון בשעת, יעצט בין איך איך זעה עס, ער ברענגט נישט קיין, ער ברענגט נישט קיין ראיה פון די משנה, ער ברענגט א ראיה לויט רבי אלעזר בן פדת, נו, וואס איז חילוק, לויט רב דארפסטו אויך אזוי זאגן ביי אונז אין די משנה, יא? לויט רב און רבי ירמי', וואס איז בעסער רבי אלעזר בן פדת? קען זיין אז די עומק איז צום זאגן, קוק, אין ארץ ישראל לעבט מען אויך אזוי, כאילו, וואס וואס איז נישט נאר אין בבל, ס'איז נישט קיין בבלישע זאך, אין ארץ ישראל לעבט מען אויך אזוי, יא? רבי אלעזר בן פדת לערנט אויך אזוי, ממילא זעסט דאך אז מען פארשטייט אז ווען די משנה זאגט קרקע, מיינט עס לכתחילה נישט קרקע, ס'מיינט נכסים. קרקע איז א לשון מכבד און מען מיינט מען מיינט נישט קרקע, מען מיינט נכסים, יא? על כל פנים ס'איז אינטערעסאנט, יא? שוין, על כל פנים אזוי שטייט. איז אויף דעם זאגט די גמרא אז ניין, התם בדין הוא דלא ליתני קרקע. רבי יוסי זאגט ניין, דארטן ביסטו גערעכט, בעצם וואלט נישט געדארפט שטיין קרקע דארט. נאר וואס דען, איידי דתנא רישא, ווייל די פריערדיגע משנה שטייט דארט קרקע, די פריערדיגע משנה רעד איך יעצט, די פריערדיגע משנה, התם מיינט צו זאגן התם דארטן וואס האבן מיר יעצט געזען די משנה אין פאה פרק ג', הכותר כל נכסיו לעבדו, איז בעצם זאגט ער, דארטן וואלט נישט געדארפט שטיין קרקע, זאל זיין שייר קרקע, זאל זיין שייר נכסים. סיבה מ'כאפט אן קרקע איז ווייל די פריערדיגע משנה וואס שטייט פארדעם, די רישא פון די משנה וואס גיימיר שוין זען די המשך, דארט שטייט קרקע, און האט ער שוין אנגעכאפט אין סיפא אויך קרקע. אבער מה שאין כן ביי אונז אין די משנה, וואס נישטא קיין שום סיבה זאל אנכאפן קרקע אויב ער מיינט נישט דווקא קרקע, ממילא איך מהיכי תיתי קענסטו אוועקגיין פון די לשון המשנה. יא דאס איז די טענה וואס אויף די רא"ש זאגט אויף דעם ס'איז דברים שאין בהם ממש, אבער אזוי טענה'ט רבי יוסף. וואס שטייט דארט? אז דארטן שטייט אין די רישא פון די משנה רבי עקיבא אומר קרקע כל שהיא חייבת בפאה ובביכורים ולכתוב להם פרוזבול, מ'קען שרייבן א פרוזבול, יא, איז אונז ווייסן מען שרייבט נישט קיין פרוזבול נאר אויב ס'איז דא קרקע, איז דער רשב"ם מסביר ווייל ווען ס'איז דא ווען די לוה האט קרקע קען מען עס אנקוקן ווי ס'איז שוין נגבה געווארן פאר די מלווה ממילא וועגן דעם איז שמיטה נישט משמט, יא, הגם ס'איז נישט באמת נגבה געווארן אבער ס'איז א fiction אבער דאס איז די point וויאזוי קען מען אונז גיין קעגן וואס שטייט אין די תורה די שמיטה, רש"י אין גיטין דף ל"ז זאגט רש"י אנדערע פשט דאס האבן מיר שוין גערעדט דערפון אז די טעם וואס מ'האט מתקן א פרוזבול נאר ווייל ס'איז דא קרקע ווייל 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 מ'האט נאר מתקן געווען חכמים זענען נאר מתקן געווען תקנות אויף זאכן וואס זענען מצוי, יעצט איז נאר מצוי אויף וואס איז דא קרקע ווייל דאס אליינס א מענטש בעצם פארלאזט זיך א מענטש פארלאזט זיך א מענטש פארלאזט זיך אויף ער פארלאזט זיך אויף די ער פארלאזט זיך אויף די קרקע וואס א זאך אונז ווייסט דאך א מענטש פארלאזט זיך נאר אויף די קרקע ווייל א קרקע איז א זאך וואס מ'קען נישט אנטלויפן מיט דעם ס'איז א זאך וואס איז קיים מה שאין כן מטלטלין איז נישט מצוי אויף וואס א מענטש פארלאזט זיך נישט אויף דעם און ממילא איז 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 מען האט מתקן געווען פרוזבול האט מען נאר מתקן געווען אויף הלוואות זענען שכיחא יא דרך אגב איך האב געוואלט זאגן עפעס איך האב געוואלט טענה'ן אז וואס איז פשט אז אין די גאנצע וועלט נאר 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 אין די הלכה איז דא אזא זאך אז שעבודא דאורייתא, לויט די מאן דאמר שעבודא דאורייתא, דאס הייסט איך בארג א חוב, איך בארג מיר געלט, איז נישט נאר דו ווערסט משועבד צו צו באצאלן, עס איז שוין חל א שעבוד אויף די נכסים, דאס מיינט אז למשל איך האב פארקויפט די נכסים איז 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 טאמער נאך די זמן הלוואה קען איך גיין אוועקנעמען פון די לקוחות די נכסים, יא? שעבוד נכסים, שעבודא דאורייתא. אין די גאנצע וועלט, אין די געהעריגע שיטת משפט הכללי בכלל, איך רעד אפילו מיט חז"ל און היינט אויכעט, איז איז עס נישט אזא אויטאמאטישע זאך. דארפסט אוועקשטעלן, מען מאכט א lien אויף א געוויסע property, ס'ארבעט נישט אויטאמאטיש אז איך האב א loan ממילא האסטו א lien, ס'ארבעט נישט אזוי, יא? נאר ביי אונז איז דא די זאך אז אויטאמאטיש בעצם, צו ס'איז מן התורה צו ס'איז מדרבנן, אבער כל שכן וואס איז מן התורה, יא? וואס איז די געדאנק? וואס איז די idea? איך וויל טענה'ן די idea איז היינו הך וואס מ'האט געשמועסט באריכות, אז דער פשט איז אז אין די גאנצע וועלט האט נישט אויסגעפעלט אז זאל באקומען א שעבוד אין די קרקע, די וואס די מלווה האט באקומען אויף די לוה עבד לוה לאיש מלווה, וואס האט מען געזען שרעקליכע זאך וואס ער האט געקענט טון צו אים, יא, איז שוין געווען גענוג צו פארזיכערן אז אז א מענטש זאל זאגן וואס פארוואס זאל א מענטש וועלן בארגן פאר יענעם, וואס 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 נישט, ער איז גאנץ זיכער גייט צוריק באקומען, דו ווייסט ער קען טון צו אים נישט, ער קען אים אריינלייגן אין תפיסה יארן לאנג, ער קען אים דאס טון, ער קען אים צושניידן אויף שטיקער, יא. איז ממילא, בסדר, יעצט האט ער א lien? ניין מוז נישט זיין, א lien איז א עקסטערע process, ער קען גיין צו court און פאדערן א lien. אבער ביי אונז, ווייל ביי אונז האט די תורה געזאגט לא תהיה לו כנושה, יא האבן מיר געשמועסט פארקערט, אז דו טארסט אפילו נישט אריבערגיין די זעלבע גאס, יא, אין א געוויסע וועג האבן זיך געשמועסט, מיט דעם פארשפארסטו אביסל אז ווער איז שוין דער מענטש וואס וויל יא בארגן? דאס איז א altruist, יא, א altruistic person, בסדר, אבער עפעס, עפעס געבן עפעס guarantee, לאזט אים נישט האבן קיין ריבית, ער נעמט, מילא ער האט גארנישט צו פארדינען. זאגט די תורה שעבודא דאורייתא, מן התורה וועט שוין זיין כאטש א lien אויף די קרקע, דא מיט די תורה, איך וויל זאגן א טעם, יא, דא מיט די תורה געבן עפעס כוחות, עפעס כוחות פאר די פאר די פאר די פאר די פאר די פאר די מלווה, אז עס זאל זיין עפעס אז ער זאל וויסן אז ער האט עפעס זיכער צוריק צו באקומען, ווייל זיין power וויאזוי ער קען אויף די לוה איז אזוי שוואך, יא, דא מוז מען עפעס געבן כוחות, מיין איך דאס איז די געדאנק פון שעבודא דאורייתא, אדער אפילו שעבודא דרבנן, יא, שעבודא דרבנן, וואס בעצם חז"ל זאגן דאס, כשתנעול דלת בפני לווין, איך בין מסביר די נעילת דלת איז דווקא ביי אונזערע לווים, ביי אונזערע מלווים איז דא די נעילת דלת. על כל פנים איז למעשה. למעשה איז איז יא, ווען צוריק קומען צו די, סאו איז שוין, זאגט די גמרא, איז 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 איז. יא, סאו וועגן דעם וועגן דעם איז וועגן דעם איז הלוואה איז נישטא קיין קרקע איז נישט מצוי מענטשן זאלן בארגן, יא, ווייל דא האב איך געזאגט די גאנצע איינע פון די זאכן וואס פארלאזט זיך איז איך ווייס כאטש אז איך האב קרקע, ממילא זאגט די רשי דאס איז די טעם וואס מ'שרייבט נישט קיין פסגה אויף דעם, אקעי. איז ליתא ליה פסגה, און נאך א זאך, ולקנות עמו נכסים שיש להם אחריות, די קנין אגב, בכסף בשטר בחזקה, און מ'קען קודם זאל מיטהאלטן אגב, און ממילא וועגן דעם ווייל דער אייבערשטער האט אנגעהאט קרקע משום הכי קתני קרקע, מה שאין כן ביי אונז, יא, ממילא זאגט ער קען מען נישט, קען מען נישט, קען מען נישט, קען מען נישט ברענגען קיין ראיה פון דארט, אויף דעם דער ראש דאס איז גארנישט שיין ממש, אויף דעם דאס איז די זאך, אקעי, שוין, וואס? אויף די ראיה זאגט ער, די ראיה, אז די אפפרעג איז גארנישט שיין ממש, אזוי האט ער געטענה'ט, ווייל די רישא, מען קען נישט, אקעי, פיין, יא, אזוי איז עס. למעשה, די גמרא האט דא געברענגט די משנה, רבי עקיבא אומר קרקע כל שחייבת בפירא וביכורים ולכתוב עליהם פרוזבול ולקנות נכסים שאינם אחריות, דער רשבם זאגט ס'איז געווען א גירסא האט גורס געווען אויך די דין פון וידוי מעשר, עס האט גורס געווען אז ביי וידוי מעשר איז אויך נוגע די נקודה אז דארף זיין קרקע, כדי צו קענען זאגן וידוי מעשרות, יא, זיך מתוודה בערתי הקודש מן הבית, דארף מען אויך קענען האבן קרקע. אזוי ברענגט דער רשבם, ס'איז געווען אזא גירסא, און רשבם זאגט ס'איז נישט קיין ריכטיגע גירסא דער רשבם, זאגט ער וידוי מעשר אף על דכתיב והשקיפה ממעון קדשך ואת האדמה אשר נתתה לנו, אפילו אין לו קרקע קען ער אויך זיך מתוודה זיין, פארוואס? ווייל לנו גייט ארויף אויף גאנץ כלל ישראל, האדמה אשר נתתה לנו, ס'גייט נישט ארויף באופן אישי, ס'גייט ארויף אויף די אומה, אויף די אומה, יא, אויף די אומה, ס'גייט נישט ארויף אויף די מענטש, יא, אויף די פערסאנעל מענטש, יא, וואס האט קרקע, נאר כלל ישראל, עם ישראל באקומען. איז ברענגט ברענגט דער רשבם א ראיה צו דעם, ווייל די משנה מעשר שני שטייט אז מכאן אמרו ישראל ממזרים מתוודים אבל לא גרים ועבדים משוחררים שאין להם חלק בארץ, אלמא אפילו אין לו קרקע אלא שהיה ראוי הוא ואבותיו ליטול חלק בארץ זאגט מען שוין וידוי מעשרות. איז דער רשבם זאגט אז פון דעם וואס איך זעה אז גרים ועבדים משוחררים זאגן נישט קיין וידוי מעשרות איז א סימן אז אפילו דער וואס האט נישט קיין קרקע קען בעצם ליינען. וואס די ראיה? וואס מיינט דער רשבם צו זאגן? זאגט רבי חנן וואסערמאן אין קובץ שיעורים אות תקמ ג, אז די ראיה פון די רשבם איז אזוי, גר דאך לא משכחת לן אז זאל האבן קרקע, יא, וויאזוי האט ער, ער קען דאך נישט האבן קיין קרקע, אפשר מסביר פארוואס א גר קען נישט האבן קיין קרקע, א גר קען דאך נישט האבן קיין קרקע ווייל ער האט נישט באקומען די נחלה אין ארץ ישראל, און ווען ס'איז די נחלות גייען דאך, אז ער קויפט גייט עס למעשה צוריק, יא, ביובל, סא א גר קען דאך בעצם נישט האבן קיין קרקע, יא, און די גאנצע קויפן ביז יובל הייסט היינט הייסט היינט נישט מער ווי א שכירות אין די גמרא אין געוויסע סארט זינען, בזמן שהיובל נוהג, און ממילא איז א גר האט קיינמאל נישט קיין קרקע, אויב אזוי וואס שטייט אין די משנה אז א גר ליינט נישט, גר, ישראל דומיא דגר ליינט אויך נישט אויב ער האט נישט קיין קרקע, אלא מאי ניין, איז מוכרח א איד וואס האט נישט קיין קרקע, א ישראל וואס האט נישט קיין קרקע, ער ליינט יא, נאר א גר ליינט נישט, און פארוואס טאקע זאגט דער רשבם? ווייל פשט איז ווייל ווייל ס'איז דא א דין אז דארף זיין א בעל ירושה, ער דארף זיין באלאנגען צו דעם וואס די אבות האבן באקומען, ער איז א חלק פון די community, אבער א גר וואס איז נישט קיין בעל ירושה איז ממילא אויב אזוי אזא איינער ער קען נישט ליינען, דאס איז די שיטת הרשבם. תוספות אין דף כז דינגט זיך, דינגט זיך, תוספות ברענגט א ירושלמי. די ירושלמי זאגט אז באמת אז מען ליינט נישט, דער וואס דער וואס האט נישט קיין קרקע קען זיך נישט מתוודה זיין, ער האלט נישט די ער האלט נישט די חילוק וואס די וואס די רשבם מאכט, און תוס' טאקע זאגט אז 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 תוס' גראדע אפילו ער ברענגט אזא ירושלמי אבער ער האלט נישט אז דאס איז די גירסא אין די משנה, ער איז אויך מסכים צו די רשבם אבער נישט גורס אין די משנה ווייל נישט זאגט ער וואס די ירושלמי געדארפט זאגן די דין. אפילו ער האלט נישט ווי די דין פון די רשבם ווייל אז ירושלמי שטייט נישט אזוי אבער ער איז מסכים אז אין ירושלמי זעט מען אויך אז דאס איז נישט די גירסא געווען אין די משנה ווייל נישט האט נישט ירושלמי געדארפט זאגן די דין זאגט תוס' אבער על כל פנים למעשה די שאלה איז לויט תוס' וואס איז זיין באמת די תשובה אויף די ראיה פון די רשבם לכאורה די רשבם האט דאך א שיינע ראיה פון דעם וואס מ'זעט גר איז נישט מתוודה און משמע ישראל דומיא דגר האט יא מתוודה געווען און א גר האט דאך נישט קיין קרקע. זאגט רבי חנן וואסערמאן אז קען זיין אז ס'איז יא שייך א גר זאל האבן קרקע, ווייל אויב מיר טרעפן א פאל וואס א גר האט יא קרקע דארף די ראיה נישט אנפאנגען, יא? יא? אויב מען טרעפט א גר, זאגט ער קען זיין ס'איז יא שייך א גר זאל האבן קרקע, וויאזוי זאגט דער רשבם? זאגט רבי חנן וואסערמאן אז לכאורה לכאורה זאגט ער אז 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 א גר ס'גייט דאך אייביג צוריק ביי אויב ער קויפט גייט צוריק ביי יובל איז דאך נישט שייך זאל האבן קרקע אין ארץ ישראל, אויף דעם זאגט ער ברענגט ער פונעם טורי אבן, דער שאגת אריה, אנפאנג מסכת חגיגה, דער טורי אבן זאגט אז. א גר שירש את אשתו, למאן דאמר ירושת הבעל דאורייתא, איז כהאי גוונא קומט אויס אז ס'איז יא אנגעקומען צו אים בתורת ירושה, און ער דארף עס נישט צוריק געבן ביי יובל, נאר נאר מען קויפט דארף מען צוריק געבן ביי יובל, עס קומט מתורה דארף מען נישט צוריק געבן ביי יובל, מילא זאגט ער איז יא דא א היכי תמצא, יא דא א היכי תמצא וואס מען קען טרעפן, מילא דאס לכאורה זיין די ביאור לויט די שיטת הרא אין די שיטת התוס', יא? נאך א היכי תמצא וואס די קובץ שיעורים זאגט א גרויסע חידוש, א שיינע חידוש, ער זאגט אז אויב א ישראל האט מפקיר געווען זיין פעלד און א גר האט זוכה געווען פון די פעלד, דעמאלס זאגט ער מען זעט נישט קיין ערגעץ אז הפקר איז חוזר ביובל, ממילא זאגט ער איז דא נאך אן אופן ווי א גר קען האבן קרקע, מאמר המוסגר, דאס איז דאס רבי חנן וואסערמאן נעמט אן אז ווען מען איז מפקיר גייט נישט צוריק די פעלד ביובל, דער חזון איש אין בכורות אין סימן כ"ז סעיף קטן א' איז חולק און ער זאגט קלאר אז אז לויט ר' מאיר אשר ח' משמע סוגיא אז זוכה מן ההפקר איז אויך מחזיר ביובל, איז אויך מחזיר ביובל. על כל פנים איז איז שוין האבן מיר דא אביסל א שטיקל א שטיקל ביאור אויף די מחלוקת ראשונים דא אין די סוגיא, מחלוקת רשב"ם און תוס'. אקעי, זאגט די גמרא, זאגט די גמרא, די גמרא גייט צוריק בעצם צו וואס רבי יוסף האט געזאגט אז די ווארט כל שהוא מיינט אז ס'האט נישט קיין שיעור, יא, נישט ווייל ס'איז אזוי מדייק געווען, וכל היכא תנא כל שהוא לית ליה שיעורא, און ממילא ווילסטו זאגן אז כדי פרנסתו איז א דוחק? הא תנן, ס'האט מען דאך געלערנט מסכת חולין לגבי די חיוב פון ראשית הגז, שטייט רבי דוסא בן הרכינס אומר, וואס זאגט ער? אז חמש רחלות גוזזות, אז א מענטש האט פינף רחלות, פינף שעפעלעך, יא, וואס האבן האבן גיזה, יא, און די וואס די וואג איז מנה מנה ופרס, יא, דאס טייטש איז אז א א מנה און א האלב פון יעדע כבשה, דעמאלטס חייבות בראשית הגז, דאס איז די שיעור וואס וואס פון אזא זאך דארף מען געבן ראשית הגז פאר די כהן, יעצט נישט אריינגיין אין סוגיא אין חולין, חכמים אומרים, חמש רחלות גוזזות כל שהן, אז אז חכמים זאגן ניין, מ'דארף נישט האבן פון יעדע צאן אז זאל ארויסקומען אזא סכום, נאר כל שהן איז גענוג, ואמרינן די גמרא זאגט אין חולין וכמה כל שהן, וויפיל איז א כל שהן, ואמר רב מנה ופרס, יא, אז די פשט איז מנה ופרס דארף נישט זיין פון יעדע זאך עקסטער, פון אלע צוזאמען מנה ופרס דאס איז גענוג, יא, זעט מען דאך אז וואס? אז. די מינימום פון פינף רחלות דארף מען האבן. וואס? וואס איז די פינף? פינף רחלות? וואס נישט איינס? דאס איז דאס איז א מינימום וואס ביידע האלטן פון? ביידע האלטן אז דארף יא פינף איז פינף רחלות איז א מינימום שטייט אין די גמרא דארף זיין פון פינף, שאלה נאר צו פון יעדע איינס דארף זיין א מנה ופרס אדער פון אלע צוזאמען יא איז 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 יא סאו די קשיא זעסט דאך אז כל שהוא דאס תוס' פרעגט די קשיא דאס פרעגט ממש וואס כ'האב פריער געפרעגט אויף רב אלעזר תוס' זאגט ואם תאמר מאי מקשה לעיל ווייל אוודאי חולק על רב דלעיל, ער האט דאך, ער זעהט זיך פריער איז אויך געווען רב און האט חולק געווען, דאס איז אויך א מימרא פון רב, וואס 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 פרואווסטו מיך אז רב האלט אז רב האט דאך אויך פריער געזאגט אז די אז די משנה מיינט שיעור פרנסתו, און אפילו אויך האט ער חולק געווען פון די לשון המשנה, וואס האסטו געברענגט דא מער, דא האסטו אויך רב וואס איז אזוי מסביר, יא? וואס איז די וואס איז די אויפטו? בשלמא דהכי קאמר, מי פליגי עליה רב בכל הני? און וועט ער, אין הכי נמי, די גמרא מיינט צו קוועשענען, וואס רב יוסף איז חולק מיט די אלע פלעצער אויף רב, סאו קען זיין דאס מיינט די גמרא צו פרעגן אויך פריער פון רב אלעזר, יא מ'דארף שיקן אביסל אנדערע תירוץ אויף פריער, צאן תוס' זאגסטו שוין פון רב אלעזר, רב אלעזר קען זאגן מיין תירוץ, ארץ ישראל און בבל, אקעי, שוין. זאגט די גמרא, התם, התם, ענטפערט די גמרא, בדין הוא דלא ליתני כל שהוא, ואיידי דקאמר תנא קמא, שיעורא רבה, אמר אי שיעורא זוטרא קרי לה כל שהוא, זאגט די גמרא ס'נישט קיין ראיה, ווייל ס'קען זיין אז דארט ווי ס'איז דא א שיעור זאגט מען נישט כל שהוא, נאר דארטן ווי ער איז מגיב צו יענעם וואס יענער האט אזא גרויסע שיעור מנה ומחצה פאר יעדע איינס, ביחס צו אים, יחסית צו אים הייסט עס כל שהוא, אבער באמת ווען ס'וואלט נישט געווען קיין תנא קמא וואלט ער עס נישט גערופן כל שהוא, ממילא ווייטער קען מען נישט ברענגען קיין ראיה פון דא. יעצט גייט די גמרא אריין אין לשונות, אין לשונות וואס א מענטש זאגט, לאו דווקא שכיב מרע, פונקט אזוי א בריא קען אויך אזוי זיין, ביי שכיב מרע איז אן א קנין, ביי בריא איז מיט א קנין, יא, אבער לשונות וואס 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 מענטשן זאגן בשעת זיי פארקויפן זאכן, און בעצם וואס איז מען יעצט עוסק א זאך וואס באלאנגט בעצם, וואס האבן שוין געהאט, כ'פארשטיי וואס ס'קומט דא אריין, ווייל מ'האט עוסק געווען אין סוגיא דא, אבער איך זאג נאר, ס'בעצם באלאנגט צו די פרק וואס האבן געהאט א מוכר א מוכר א מוכר הספינה, וואס דארט האט מען געהאט, האבן געשמועסט זייער אסאך פון. פון פון די פון פון וואסערע וויכטיגע סוגיא ס'איז פרשנות פון לשון, יא וויאזוי מ'מפרש לשון, יא, כ'האב געשמועסט דעמאלטס חזל בעצם האבן קריעטעט א לשון, קריעטעט א לענגוויטש, יא, ווער ס'האט מיט דעם דעמאלטס געשמועסט, און ווי וויכטיגקייט די ענין פון לשון איז ביי די חכמים, יא, די גאנצע, ביי זיי איז די גאנצע וועלט באשאפן געווארן דורך לשון, דורך שפראך, יא, איז און ווייל דאס איז בעצם די גאנצע וועלט, יא, איז רעד איך אז די גאנצע וועלט רעד איך על כל פנים. וואס אונז מאכט מען, אונז מאכט מען נישט די טבע, אונז מאכט מען די קולטור, אונז מאכט מען די דאס, דאס איז דאס איז שפראך. איז למעשה איז איז אזוי, פשיטא אמר א מענטש האט געזאגט איך בין מקנה פאר יענעם מטלטלי לפלניא. לפתלתלא לפלניא, יא? איך בין מקדים ווערן פתלתל לפלניא. און די הלכה איז, כל מנא תשמישתא קנה, אלע כלים וואס ער באנוצט זיך מיט דעם, יא, האט יענער קונה געווען, יא, איז לבר מחיטי ושערי, חוץ פון חיטים און שעורים, וואס הייסן, ווערן נישט אנגערופן מטלטלים, ווערן נישט אנגערופן מטלטלים. דער רשב"ם זאגט, הוא הדין בהמה גייט אויך נישט אריין אין מטלטלים, גייט אויך נישט אריין אין מטלטלים. דער רמב"ם איז נישט מסביר. פארוואס ווערן נישט חיטה ושעורה אנגערופן מטלטלין און פארוואס בהמה ווערט נישט אנגערופן מטלטלין יא איז אבער איך פארשטיי די יסוד הדברים איז איך פארשטיי אבער א סעקונדע איך פארשטיי די יסוד הדברים איז לשון אסאך איז דא אמאל מ'רעדט די לשון ווען איז דא אסאך מאל מ'רעדט פון די קאנטעקסט די הקשר וויבאלד די idea איז וואס די idea? די idea איז איך מיין די idea איז ווען א מענטש זאגט איך געב דיך אוועק אלע מטלטלין מ'רעדט נישט דווקא שכם מ'רעדט אפילו א בריא אויך מיט א קינד. איך גיב דיך מטלטלין, וואס איז די כלל מיט מטלטלין? זאג איך, זאג איך, זאכן וואס זענען געמאכט פאר די פשוט'ע געברויך פון די מענטש, די עסן און טרינקען, און אין דעם גייט אריין בהמות אויכעט, יא? any זאך וואס האט, וואס איז זאכן needy זאכן, ס'איז נישט קיין extras, יא? איז ווילאנג איך האב נישט קיין קלארע גילוי אויף דעם גייט עס נישט אריין, עפעס אזא מין idea מיין איך. Okay. די די איז איז אבער אויב ער האט געזאגט אבער כל מטלטלי לפלניא איז וויבאלד ער לייגט צו די ווארט כל האבן מיר שוין געשמועסט זענען מיר מפרש לשונות איז יעדע ווארט זאגט וואס מען לייגט צו איז מען דורש דורש די לשון יא מען איז דאך דורש לשון הדיוט יא דורש לשון הדיוט איז אפילו סיט חיטה ושערה ואפילו ריחיים עליונה אפילו די אויבערשטע חלק פון די ריחיים וואס איז מען קונה אפילו מען איז נישט מטלטל ווייל מען טוט מען טוט מיט דעם די ארבעט צוזאמען מיט די חלק התחתון וואס איז קבוע במקומו, אבער וויבאלד מען איז רגיל אמאל צו נעמען פון איין פלאץ צווייטע פלאץ און מתקן זיין, איז די כל ליגט דאס אויך אריין, יא? לבר מריחיים התחתונה, וואס דאס איז שוין דאס איז לקבוע במקומו, מיינט ס'גייט נישט אריין מטלטלין איז ווערט עס אזוי ווי קרקע. אבער אויב ער האט געזאגט כל דמטלטל, any זאך וואס איז movable, איז אפילו ריחיים תחתונים, איז ער אויך קונה געווען. בקיצור, אזוי האב איך געשמועסט, מ'גייט אריין אביסל אין לשון. פיין. יעצט קלערט די גמרא אזא שאלה, איבעיא להו האבן די בני ישיבה געקלערט א שאלה, עבדי כמקרקעי או כמטלטלין דמי? עבדים האבן א דין אזוי ווי קרקע, אדער עבדים האבן א דין אזוי ווי מטלטלין? יא, דאס זאל ער וויסן. וואס מיינט צו זאגן בהמשך צו די שאלה, ווייל איינער זאגט איך פארקויף דיך מטלטלין, ליגט אין דעם עבדים אויך? איינער זאגט איך פארקויף דיך אלע מיינע קרקע, ליגט אין דעם, יא? דאס איז בעצם לכאורה די שאלה וואס מען פרעגט, אבער יא, דאס איז די שאלה, וויאזוי מען דן עבדים. אמר ליה רב אחא בריה דרב אידי לרב אשי תא שמע, שטייט אין די ברייתא פריער דף ס"ח, דארט האט מען דן א מענטש פארקויפט, קויפט אויף א שטאט, יא? ווייל בזמנם איז געווען אזא זאך, ווייסט איך מיין ס'איז געווען אזוי ווי מענטשן האבן גע own ט שטעט אזוי ווי יא, איינער האט א פרייע שטאט אזוי ווי האט ער געהאט, ער געהאט ער גע own ט מאנראו, די פריץ האט גע own ט מאנראו און ער וויל פארקויפן מאנראו, ער וויל פארקויפן יא, איז המוכר את העיר איז וואס איז included אין דעם, מכר בתים, שיחין, ומערות, מרחצאות, בית הבדין, בית השלחין, אבל לא מטלטלין, זאכן וואס איז movable ביי items אין די שטאט, דאס איז נישט פארקויפט. אבער בזמן שאמר היא וכל מה שבתוכה, וואס האט ער צוגעלייגט, איז אפילו היה בה בהמה ועבדים הרי כולן מכורין. אי אזוי בשלמא כמטלטלין דמי, אז עבדים ווערט נחשב מטלטלין, שמכר למזדבן ברישא. פארשטיי איך פארוואס אז מען פארקויפט די שטאט, זאג איך אז עבדים גייען נישט אריין אין די מכירה ווייל זיי הייסן ווי מטלטלין. אלא אמרת כמקרקעי דמי, אז עבדים ווערן נחשב ווי קרקע, אמאי לא מזדבן, פארוואס גייען נישט אריין די עצם מכירה האסט פארקויפט די שטאט, די קרקע האסט דאך פארקויפט, יא וואס גייט אריין די מטלטלין וואס ווערט נישט מיט פארקויפט? זאגט די גמרא אלא מאי צום ענטפערן וואס אז ס'איז כמטלטלין דמי, און ממילא וועגן דעם פארשטייסטו פארוואס ווען מכר את העיר אן זאגן היא וכל מה שבתוכה גייט די עבד נישט אריין, מאי אפילו, וואס כאפט די ברייתא אפילו? אפילו ס'איז געווען עבדים, ס'איז פשוט עבדי כמטלטלין, ס'איז פשוט אז ס'ווערט אז ס'ווערט אז ס'ווערט אז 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 ווען געזאגט היא וכל מה שבתוכה, וואס איז די חידוש אז עבדים ווערן אויך included אין דעם? אלא אית לך למימר אז אפילו אויב דו האלטסט כמטלטלי, שאני מטלטלי דנייט מטלטלי לא נייט, אז דא א חילוק פון א מטלטלין וואס גייט פון זיך אליינס ווי א עבד און א בהמה פון מטלטלין וואס גייען נישט פון זיך אליינס, איז אפילו תימא כמקרקעי דמי אפילו דאס לערנען וואס אז ס'האט א דין אזוי ווי קרקע, דארפסט אויך מסכים זיין, שאני מקרקעי דנייט מקרקעי דלא נייט, אז דא א חילוק פון movable קרקע און נישט movable קרקע, און ממילא און ממילא ביי אזוי איז קענסטו נישט פון דא פושט זיין די שאלה, יא קענסט נישט דא פושט זיין די שאלה, יא, און אויף דעם גייט די גמרא זוכן צו פושט, לאמיר לערנען נאך אפאר ווערטער, אמר ליה רבינא לרב אשי תא שמע, עס שטייט אין משנה פאה, שטייט אין משנה אזוי, דאס האבן מיר פריער געהאט די משנה, הכותב כל נכסיו לעבדו, דא לכאורה די סיבה וואס מ'האט אריינגעברענגט די גאנצע סוגיא וועגן דעם, הכותב כל נכסיו לעבדו האט שוין געזאגט אז למעשה די דאס משניות אין זרעים האבן מיר נישט קיין גמרא, סאו איבעראל וואס די גמרא האט אפערטוניטי צו קענען מער מפרש זיין משניות אין זרעים איז גייען מיר אפילו ארויסגיין פון די עצם סוגיא וואס אונז רעדן און מסביר זיין, תא שמע, הכותב כל נכסיו לעבדו. די עבד האט דאך בכלל כל נכסיו, איז יצא בן חורין, טאמער אבער שיעור קרקע כל שהוא, איז לא יצא בן חורין, ר' שמעון אומר, לעולם הוא בן חורין עד שיאמר כל נכסי נתונה לפלוני עבדי חוץ מאחד הריבוע שבו, נאר אויב כאפט ער אן אזא מין רעישיאו זאך דעמאלטס קען גייט אריין די עבד אויכעט. ואמר רב דימי בר יוסף ברבי אלעזר, עשו מטלטלין שיירי אצל עבד, אז די זעלבע זאך אויב ער האט געשריבן א שטר מתנה אז ער לאזט איבער מטלטלין כל שהוא, איז עס פונקט ווי משייר קרקע כל שהוא און ער גייט נישט אויס לחירות, אבער לא עשו מטלטלין שיירי אצל כתובה, אזוי האבן מיר פריער געהאט. ואמר ליה ר' נחמן רבא לר' נחמן מאי טעמא, וואס טאקע די חילוק פון עבדים לגבי פון צווישן עבדים און כתובה לגבי שיעור, האט אים געענטפערט, עבדא מטלטלי, א עבד ווערט נחשב מטלטלין, און מטלטלי מטלטלי הוי שיעור, ממילא ווען דער אדון איז משייר מטלטלין כל שהוא, יא, קען זיין אז וואס, לויט ווי רשב"ם לערנט, איך זאג די נוסח פון רשב"ם, לויט רש"י איז נישט אזוי, יתכן אז זיין כוונה איז געווען צו משייר זיין די עבד. ממילא אז משייר די עבד קומט זיך גארנישט פאר אים ווייל כל מה שקנה עבד איז נאר געווען בדרך כבוד געשריבן, אבער כתובת אשה מקרקע, ממילא מטלטלי מקרקע לא הוי שיעור, וויבאלד די עיקר גבייה פון די כתובה איז פון קרקע, דאס איז די עיקר סמיכות דעת, ממילא באופן וואס ער האט געשריבן מטלטלין ווערט עס נישט גערעכנט קיין שיעור, די פרוי איז נישט מוותר ווייל זי פארלאזט זיך נישט אויף דעם. על כל פנים וואס זעט מען למעשה? פון ר' נחמן זעט מען אז עבדים ווערט נחשב כמטלטלין און לכאורה פון דעם קען מען פושט זיין די ספק פון די גמרא. יא די גמרא דוחה אמר ליה רב אשי כרבינא אז ניין אז. אונז זעמיר נישט מפרש אז די טעם פארוואס ווען ער שרייבט אז איך לאז איבער מטלטלין כל שהוא גייט די עבד נישט ארויס ווייל די עבד ווערט נחשב מטלטלין, עס קען זיין די עבד איז נחשב ווי קרקע, או אנן משום דלאו כרות גיטא מתנינן לה, אקעי? אז די טעם איז משום לאו כרות גיטא. אקעי לאמיך ס'זאל די צאם וואס מ'האט דא געהאט און אביסל מער מסביר זיין. ס'האט געהאט א שאלה עבד כמטלטל עבד כמקרקע, אונז האבן געברענגט א ראיה וואס איך וועל שוין אריינגיין אביסל מער וואס די שאלה איז וואס די ספק איז, אבער דאס איז געווען א שאלה. אונז האבן געברענגט א ראיה פון די משנה, אז די משנה שטייט אז וואס? אז אויב האט געשריבן, אויב האט געשריבן, געברענגט א ראיה פון די מימרא פון רבי אלעזר בן פדת, אז אויב האט געזאגט, אז אויב ער האט געשריבן די שטר מתנה אז ער משייר עפעס מטלטלין, איז איז ווערט עס גערעכנט אזוי ווי די דין פון די משנה אז משייר עפעס קרקע און ער גייט נישט אויס לחירות, דאס האבן מיר געהאט פריער אין די סוגיא, כ'וועל ברענגען א ראיה אז מ'שטייט קרקע אין די משנה מוז נישט מיינען דווקא קרקע, און און אויף דעם האבן מיר מסביר געווען וואס איז די הסבר האט ר' נחמן מסביר געווען. ר' נחמנ'ס הסבר איז געווען, רבא האט איבערגעזאגט בשם ר' נחמן די הסבר איז, ווייל עבדי כמטלטלין, ממילא קען זיין אז ער מיינט, לויט רשב"ם איז מסביר, לויט רש"י און תוס' כפי דערמאנט מ'דארף אנדערש מסביר זיין, אבער לויט רשב"ם איז מסביר, פשט איז אז אז אויב אזוי קען זיין האט ער געמיינט די עבד, יא, ממילא פון דעם אז ער גייט נישט ארויס איז די גאנצע זאך נאר געווען בדרך כבוד, אויף דעם האט די גמרא געזאגט ס'איז נישט קיין ראיה, ס'קען זיין לעולם עבדי נישט כמטלטלין. נאר וואס דען, אויב אזוי פארוואס זאגסטו אויב ער האט געשריבן פאר די עבד אז איך געב דיך אוועק אלע נכסים, מיינט אינקלודינג די עבד אליינס, יא גיטי וידוי בן כאחד, איז איז אבער איך לאז איבער מיין מטלטלין, גייט די עבד נישט אויס לחירות, פארוואס נישט? די גמרא ס'איז א פערזענליכע פראבלעם פון כרות גיטא, ס'איז א אייגענע פראבלעם פון כרות גיטא, ס'האט נישט קיין שייכות מיט די נקודה פון עבדי כמטלטלין. יא, און יעצט די שאלה איז, וואס מיינט, וואס מיינט די, וואס מיינט די חסרון פון כרות גיטא, יא, וואס מיינט די חסרון פון כרות גיטא? איז דא, די רשב"ם ביי אונז ברענגט צוויי פשטים, ברענגט צוויי פשטים, וואס מיינט די כוונה אין די חסרון פון כרות גיטא? איז די אנדערע ווערטער, וואס די גמרא זאגט איז אז נאכאמאל, די סיבה פארוואס די עבד גייט נישט ארויס לחירות, יא, און ער ווערט נישט, און איז נישט ווייל א עבד איז נחשב כמטלטל, דאס איז נישט די ווארט, נאר וואס דען, ס'איז ווייל ס'איז נישט, ווייל ס'איז לאו כרות גיטא. און וואס איז די כוונה? דער רשב"ם זאגט אזוי, איין פשט ברענגט דער רשב"ם בשם רבינו חננאל, יא קוקטס אריין רשב"ם, רשב"ם ברענגט עס בשם רבינו חננאל, ורבותיו שבלוטר, יא לוטר איז איז אזוי ווי די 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 ורבותי שבלוטר, זיינע רבי שבלוטר, לוטר איז איינער פון, ווייסט מען דאך אז די ראשונים האבן דאך געוואוינט, דער רשב"ם איז דאך וואוינט אין פראנקרייך, און. פראנקרייך האט דעמאלטס בעצם, פראנקרייך איז געווארן דעמאלטס א סענטער פון תורה דורך רש"י אין דעם, אבער בעצם וועם האבן זיי מקבל געווען תורה פון אשכנז, פון דייטשלאנד, יא פון די ווי רש"י ווי רש"י האט געלערנט אין דייטשלאנד, און דארף פארשטיין אז אז די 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 ס'איז נישט אזוי ווי היינט, די גרעניצן איז נישט די זעלבע ווי היינטיגע גרעניצן, ס'איז געווען אזא. א געגנט וואס דאס געגנט פון די ווי די געגנט א געגנט אין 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 וואס איז צרפת דייטשלאנד אביסל וואס האט געהייסן ס'איז געווען אונטן די מלכות לוטער אזוי ווי יא עפעס איינע פון די אזוי ווי האסענבערג הייזער איז געווען לוטער יא. גרייז תח ותח. יא, עס איז געווען אזא מלכ אזא א לוט די לוטער האוז אזוי ווי און דאס מיט דעם ווערן זיי אנגערופן סאמע תשובות חכמי לוטער וואס דארט איז דא דארט איז דא אסאך תשובות פון רשי אין דעם על כל פנים איז חכמי דאס איז על כל פנים איז איז למעשה איך האב עס אראפגעלייגט אביסל אזוי גראב א האסט נישט געווען אבער איך מיין צו זאגן ס'איז שוין אקעי ס'איז גוט למעשה איז איז רשבם ברענגט קודם כל פשט פון רבינו חננאל אזוי אויכעט. ס'איז נישט נאר רבינו חננאל, אזוי אויך די חכמי לוטער יא, איז זאגן פשט, וואס זאגן זיי פשט? איז די פשט וואס זיי זאגן איז, אז, און אזוי אזוי זאגט און אזוי זאגט טאקע דער ריף, דרך אגב דער ריף זאגט אויך אזוי, רשבם ברענגט נישט פון די ריף, אבער אזוי ברענגט אויך זאגט דער ריף, דער ריף זאגט אויך אזוי פשט, יא, אז די פשט איז א עבד איז דאך לה לה מאשה, א עבד ווייסט מען דאך לערנט מען דאך אויס כמה והלכות יא לה לה מאשה, יא האט זיך שמועס אז א עבד בעצם, אזוי האבן מיר פריער גערעדט אנפאנג פון די שיעור, א עבד בעצם האט די זעלבע status אין הלכה אזוי ווי א פרוי, אזוי ווי א פרוי, יא. וואס? א עבד האט די זעלבע status אזוי ווי א פרוי, יא, איז ממילא איז מ'לערנט אויס כמה וכמה הלכות, יא, איז מ'לערנט אויס לה לה מאשה אז מ'דארף האבן א גט כריתות, דארף האבן א גט כריתות ווען ווען א עבד גייט ארויס, און ממילא איז וויבאלד די מאן אדער די ממילא איז אויב די מאן אדער די עבד אדער די עבד טייטש אזוי וויבאלד די אדון אדער די מאן. אויב זיי האבן עפעס א זכות אין די שטר, פארוואס האבן זיי א זכות אין די שטר? ווייל שטייט דאך שייר קרקע, אפילו שייר געבן מטלטלין, קומט אויס אז וואס? אז ס'פעלט אין גט כריתות אז אויב אין די שטר איז דא עפעס זכותים פון די אדון, ס'דארף זיין אינגאנצן אפגעהאקט, ס'איז א ווארט אין כריתות, א ווארט אין כריתות, און ממילא די חסרון איז אז וואס? אז די חסרון פון לאו כרות גיטא איז ווייל די זכות פון די אדון שטייט אין די שטר, ס'איז א פראבלעם אז אין די שטר דארף זיין א גאנצן א כריתות, אינגאנצן אפגעהאקט, טאמער איז דא עפעס זכותים פון די אדון שטייט אין די שטר איז א חסרון, דאס איז די חסרון פון לאו כרות גיטא. למעשה די חסרון איז נישט אזוי ווייט ווייל ס'שטייט זאכן פון די עבד און ס'שטייט זאכן פון די אדון אין די שטר, נישט די ווארט שטיין, ס'איז נישט די ווארט סתם שטיין, ווייל והא ראיה אז די גמרא מסכת גיטין דף מ' שטייט אז ווען איינער שרייבט לשפחתו א שטר און אין דעם שרייבט ער אז ער איז מקדש די שפחה, כתב לה איז די גמרא דן אז ס'קען זיין מ'זאגט גיטין וקידושין באין כאחד, יא גיטין וקידושין באין כאחד, און ס'קען זיין א שטר שחרור און אויך א שטר קידושין. פרעגט ר' עקיבא אייגער, א שטר קידושין איז דאך די זכותו פון די מאן, יא ווייל ער קויפט די פרוי, איז ווי קען דאס זיין אויך די שטר שחרור און די שטר קידושין צוזאמען, יא? האט דאך יעצט געזען אז וואס אז לאו כרות גיטא. זאגט ר' עקיבא אייגער אז די גדר איז, זאגט ער, די גדר איז. די גדר איז זאגט ער אז די פשט איז ביי שטר קידושין אפילו ס'שטייט די זכות פון די מאן אבער די דין איז אז ווער האט די זכות צו זיין די בעל השטר די פרוי, מ'דארף טאקע פארשטיין אין קידושין האבן זיך געשטעלט אויף דעם לכאורה אויב ס'איז נארמאל איז חפץ איז די מוכר דער וואס האלט די שטר דא איז פארקערט די שטר ליגט ביי די פרוי אבער די עיקר נקודה פון ווען ס'פעלט אין כרות גיטא איז ווען די פשט איז אז אויב ס'איז דא די זכות פון די אדון אין דעם האט די אדון אויך א זכות אין די שטר, למשל די אדון קענען גיין אפילו טענה'ן צו די עבד נאכדעם געב מיר די שטר איך זאל קענען prove ן איך האב מיין זכות אין דעם, איז ביי קידושין נישט דא אזא הלכה, so נאר דארטן ווי איך האב א הלכה אז איך האב א זכות אנצוהאלטן אין די שטר, דעמאלטס איז דא א חסרון אין כריתות, okay דאס איז די פשט אין די ערשטע מהלך. די צווייטע מהלך, די צווייטע מהלך איז, די צווייטע מהלך פון די רשבם איז, זאגט די רשבם לעולם, זאגט די רשבם אז די פשט איז, מיר האבן געזאגט עבדו כמקרקעי, איי אזוי פארוואס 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 מיינט לאו כרות גיטא? ווייל לשון רשבם איז קיצור לשון רשבם זאגט לעולם עבדו כמקרקעי דמי גבי גט אמאי חשבינן אפילו מטלטלין שיעור אצל עבד משום דכריתות גמר בעינן כיוון שהשיעור מטלטלין מאן לימא דלא בדעתיה של עבד זאגט אזוי אונז האבן דאך עכט א שאלה וואס דער מענטש מיינט יא so ווען זאל מען זאגן ס'האט צוטון מיט עבדו כמקרקעי עבדו כמטלטלין אבער וויבאלד ס'קען דאך אבער זיין אפשר ער רופט יא יא געמיינט זיין עבד מטלטלין, איז נארמאלערהייט גייט מיך שוין קען זיין עבדו כמקרקעי און געענדיגט, אבער וויבאלד אבער ס'איז גייט צו אזוי ווי א גט, איז ביי גט דארף זיין definite כריתות, ס'קען נישט מיין קיין ספיקות, ס'קען נישט זיין קיין questionable זאכן anything אין די language דארף זיין קלאר געשריבן אז ס'נישטא קיין שום וועג צו קענען טענה'ן אפילו בעצם סתם אזוי וואלט איך נישט וואלט איך געזאגט איך קימער זיך נישט מיט דעם ווייל עבדו כמקרקעי, וויבאלד דא א ענין פון כריתות איז די ערשטע פריערדיגע פשט איז געווען אז ס'טאר נישט בלייבן קיין זכות פון די אדון אנדערע ווארט דא די ווארט איז ס'טאר נישט זיין בלתי מבורר די כריתות דארף זיין definite און קלאר און קלאר און קלאר ארויסגעשריבן יא איז איז די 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 ר' חנא וואסערמאן פרעגט אין קובץ שירים קומט דאך אויס לויט דעם אז יעדע גט. ס'איז דא אסאך וואס זאגט מ'דא א ספק גירושין, א ספק גט, ספק איז א כשר'ע גט. עס דארף זיין א פראבלעם, ס'זאל שוין נישט זיין קיין ודאי קיין גט, ווייל ס'איז שוין נישט דעפענעטלי, ס'זאגט ער ניין, ס'איז נאר ווען די ספק נעמט זיך מצד די לשון פון די שטר. אין הכי נמי זאגט ער, ספיקות זאל זיין ספיקות, ס'קומט א מורא'דיגע חידוש, ווען דו האסט א ספק מצד די לשונות אין די גט איז נישט דעפענעט צו דו ווילסט דא א גירושין צו נישט, עט אין הכי נמי וועט שוין היינט ודאי נישט זיין קיין גט קומט אויס לויט דעם פשט. נאר וואס דען, די איבעראל מ'זעט סתם די ספיקות, איז די ספק איז נישט אין די לשון פון די גט, די גט שטייט קלאר וויל גט'ן, די ספק איז צו ס'איז געווען א גירושין, ספק קרוב לו, ספק קרוב לה, אבער ס'איז נישט קיין ספק אין די גט, יא? ווייל אויב איז דא א ספק אין די עצם כוונת הגירושין, ווייל איך ווייס נישט וואס די שפראך זאגט, איז לויט דעם מהלך אין די רשב"ם וואס זאגט אז וואס? אז לאו כרות גיטין מיינט אז אז ס'דארף זיין א וואס? אז אז ער געט עס דעפענעט אוועק, יא דאס. נאך איין נקודה וואס איך מוז זאגן, איך וויל נישט מאריך זיין וועגן דעם, ווייל כ'האב שוין מאריך געווען עטליכע מאל אויף די נושא, און פשוט מ'דארף מ'דארף דא רעדן עקסטערע זאכן וואס האט שייכות דווקא צו יש נוחלין יעצט, אבער איין נקודה נאר, די עצם זאך וואס די גמרא האט געקלערט די שאלה צו עבדא כמקרקעי עבדא כמטלטלין, יא די נושא אין די גמרא דא, יא, ווייל אונז רעדן מיר די נושא רעדט מען ווען א מענטש איז כתב נכסיו, אבער ער האט נישט געשריבן בלשון נכסיו, ווען ער האט געשריבן נכסיו וואלט טאקע געווען אינקלודעד, ער האט געשריבן כל מקרקעי אדער כל מטלטלין, די קוועשטען צו די עבד גייט אריין אין דעם צו נישט, און למעשה האבן מיר שוין געהאט צוויי אנדערע פלעצער אין שס, צוויי סוגיות האבן מיר שוין געהאט, דאס איז אויך דן געווען די שאלה פון עבדא כמקרקעי עבדא כמטלטלין, איינס האבן מיר געהאט אין בבא קמא דף צדיק ז, יא, וואס די גמרא האט דארט דן געווען צו עבדים הוקשו לקרקעות לגבי די דין פון קרקע אינה נגזלת, לגבי די דין אז הוא הדין א עבד איז אינה נגזלת וועגן דעם יא אז קרקע אינה נגזלת, און די זעלבע זאך לגבי די דין פון אין נשבעין על קרקעות איז געווען די שאלה הוא הדין צו אין נשבעין על עבדים, איז איז געווען די שאלה צו מען לערנט ארויס צו עבדים הוקשו לקרקעות צו נישט, צו קרקע איז דאס, און נאכדעם האט מען געהאט נאך א סוגיא האט מען געהאט אין בבא קמא דף יב, יא, אין בבא קמא דף יב האט מען געהאט א סוגיא, די סוגיא וואס איך האב פריער געזאגט בבא קמא דף ז איז אסאך פלעצער אין שס, נאר געגעבן איין פלאץ, נאכדעם דא בבא קמא דף יב, דארט די נידון איז לגבי דריי אנדערע נושאים, צו עבדא כמקרקעי עבדא כמטלטלין, דארט די נושא איז אז צו פונקט ווי מטלטלין נישט גובה קיין חובות מטלטלי לא משתעבדי איז הוא הדין פון עבדים אפשר מען נישט גובה קיין אויב עבדא כמטלטלי איז איז און נאך א נפקא מינה לגבי כתיבת פרוזבול ווער ס'האט נישט קיין קרקע אבער האט א עבד צו מ'קען שרייבן צו נישט תלוי אין די שאלה און נאך א נפקא מינה איז געווען לגבי צו מ'קען קונה זיין מטלטלין אגב מ'קען קונה זיין מטלטלין אגב עבדים וואס וועט זיך ווענדן צו ס'האט א דין ווי קרקע צו נישט. איז די שאלה איז צוזאמען דריי סוגיות, אונזער סוגיא די גמרא וואס עס רעדט זיך די שאלה לגבי ווען א מענטש זאגט ער וויל פארקויפן אלע מטלטלין אדער קרקע צו ער גייט אריין צו נישט, סוגיא בבא קמא צדיק ז, סוגיא בבא קמא דף יב, איך האב פריער אויסגערעדט וואס יעדע נושא וואס די גמרא רעדט זיך, די שאלה איז די שאלה איז צו די דריי סוגיות זענען בעצם איין סוגיא, נאר איין סוגיא בעצם, נאר פארשטייט זיך היינט די סיבה ס'איז נישט אראפגעלאזט איין סוגיא איז ווייל ס'איז דריי בתי מדרשים האבן געקלערט שאלות אבער בעצם קלערן זיי די זעלבע סוגיא. יא, סאו בעצם דארף מען עס גיין צאמשטעלן, תוס' וואס תוס' ארבעט איז ככדור אחד דארף מען עס גיין צאמשטעלן, אדער ניין אפשר איז עס סעפרעט סוגיות, און אין אנדערע ווערטער יעדע נידון פאר זיך האט האט יוניק האט זיין אייגענע יוניק נידון, ממילא ס'איז נישט ס'איז נישט די זעלבע נידון נאר ס'איז פשוט אין דריי פלעצער איז דא די גמרא אויף די נושא, יא, פארשטייט זיך ס'איז נפקא מינה לגבי לגבי פסק הלכה אויב מ'וויל דורכטון יא, כ'קען נישט אריינגיין צו יעדע פרט אבער די נפקא מינה איז זייער אבוויעס יא, דאס איז בעצם די קוועשאן יא. איז למעשה די רשבם האט א שטארקע התייחסות ביי אונזערע סוגיא ווייל די רשבם פרעגט אז די נושא פון די סוגיא עבדים הוקשו לקרקעות צו נישט, זאגט די רשבם אזוי, קוקטס אריין אין רשבם, רשבם איז עמוד א' דף קנ, זאגט די רשבם אזוי, זאגט די רשבם אז אז די מסכת איבעיא להו עבדא כ, זאגט ער נהי ודאי דעבדא כמקרקעי דמי לענין שבועה וקנין בכסף בשטר וחזקה, דכל מילי דאורייתא דין מקרקעי ישנו והתנחלתם. אבל לענין לשון בני אדם איכא מטלטלין ויש שם חל מתן טלטל שבתל לא. סאו דער רשבם זאגט אז דא האט נישט קיין שייכות צו די אנדערע סוגיות ווייל דא איז נישט קיין שאלה אין די לגבי דינים, דא איז א שאלה אין לשון בני אדם אין שפראך, אין שפראך פון מענטשן, וואס מענטשן מיינען, יא, אזוי ווי געזאגט, אין שפראך פון מענטשן, יעצט די שפראך למעשה קען ווערן מושפע פון דעם וואס די דין קוקט אים אזוי אן, אבער די דין איז נישט נאר זאגט וויאזוי מ'זאל זיך אויפפירן, די דין. איז מאכט אויך אז די וועלט ווי די וועג איך קוק אן די וועלט ווערט יעצט אנדערש, אבער למעשה איז דא דא א פערזענליכע שאלה אויף די לשון בני אדם, דאס איז די רשבם איז מסביר אז דא איז דא א שאלה אויף די לשון בני אדם, יא, איז און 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 צו די לשון בני אדם צו ס'איז צו ס'איז צו ס'איז נכלל אין קרקע נכלל עבדים צו נכלל מטלטל אזוי די רשבם, יא. איז ווי זאג איך, איך וויל נישט יעצט אריינגיין, דעמאלטס אויפן פלאץ האב איך געשמועסט, אבער דא למשל תוס' בבא קמא דף יב זאגט א אנדערע נקודה, ער זאגט ער זאגט אז די וואס די חילוק פון די סוגיא אין בבא קמא דף יב צו די סוגיא פון בבא קמא דף צדיק ז, זאגט ער אז די סוגיא די סוגיא פון בבא קמא דף יב. איז דארט רעדט מען א שאלה אין דיני דרבנן צו מען זאגט עבדא כעבדא כמטלטלי, און אין צדיק ז' רעדט מען דינים דאורייתא. סאו לויט אויס קומט אויס היינט איז עס דריי עקסטערע סוגיות, לשון בני אדם, דינים דאורייתא, דינים דרבנן, יא? יעצט איז דא אנדערע ראשונים וואס מאכן עס יא איינס, אבער זאג נאר דאס איז די נידון דא וועס וויאזוי דנ'סט אין די סוגיא. לאמיר צוענדיגן די סוגיא, זאגט די גמרא, אמר רבא אמר רב נחמן, חמשה, די פינף אופנים, מ'דארף וויסן וואס וואס פארוואס ר' נחמן, כ'האב נישט פונקטליך איזה, כ'מיין, קודם כל דייקא של הגמרא אסאך מאל צו מאכן כללים, וויבאלד מ'האט געלערנט, מ'האט דאך געלערנט בעל פה, איך מיין איז גרינגער צו געדענקען ווען מ'געבט אזעלכע כללים און סימנים, יא, איז אסאך מאל דאס אליינס איז די כוונה, אבער אסאך מאל איז געשמאקער צו קענען זען עפעס א זאך, עפעס א קו משותף פון די אלע זאכן וואס מ'נעמט צאם, אבער דא איך זעה נישט קיין קו משותף, איך זעה נישט קיין שום קו משותף, דערווייל זעה איך נישט יעצט, השם יראני, איך זעה נישט יעצט קיין קו משותף, באט סתם אזוי מאכט אזא וואס האט עפעס א ענליכקייט, אמר רב ר' נחמן, חמשה איז דא א פינף אופנים פון נותני מתנות וואס ביי זיי איז דא א חילוק צווישן ער געבט אלע נכסים צו ער האט איבערגעלאזט צו ער האט איבערגעלאזט יא, וואס דעמאלטס באופנים מסוימים ווערט עס נישט נחשב מתנה עד שיחטפו כל נכסיהם, ואלו הן, שכום רע, עבדו, אשתו, בניו ומברחת, יא? און די גמרא גייט יעצט מסביר זיין יעדע איינס. שכום רע ווייסט מען דאך, תנן געלערנט אין משנה שכום רע שכתב כל נכסיו לאחרים השאיר קרקע כל שהוא מתנתו קיימת, לא השאיר קרקע כל שהוא אין מתנתו קיימת, רעדט זיך אויב ס'איז עמד מחליא. עבדו, דתנן געלערנט פריער געלערנט אין משנה פאה, הכותב כל נכסיו לעבדו, יצא בן חורין, השאיר קרקע כל שהוא לא יצא בן חורין. אשתו, האבן געהאט פריער אין די סוגיא אין פרק נוחלין, דאמר רב יהודה אמר שמואל, הכותב כל נכסיו לאשתו לא עשאה אלא אפוטרופא, אז זאגט מען אז וואס א מורא'דיגע חידוש מ'גייט הלכתא בלא טעמא, אז עס גייט קעגן די לשון השטר, יא, און מ'גייט און מ'גייט און מען זאגט מען אוודאי די כוונה פון די מאן נישט געווען צו מפקיר זיין, א מענטש איז נישט מפקיר די גאנצע זיין ירושה, ער מיינט נישט מער ווי צו מאכן א אויפזעער אויף די נכסים אפוטרופוס, און ס'איז דווקא ווען ס'איז כתוב לו כל נכסיו, נישט ווען ס'איז שייר מקצת נכסיו, ווייל דעמאלטס האסטו נישט די assumption. בניו, דתנן האבן געלערנט די משנה אין פאה, הכותב כל נכסיו לבניו וכתב לאשתו קרקע כל שהיא אבדה כתובתה, איז דווקא ווען ער שרייבט כל נכסיו, אבער אויב ער האט שייר לעצמה קרקע כל שהיא זאג איך אז זי פארלאזט זיך אויף די קרקע כל שהיא צו קענען גובה זיין די כתובה, און ממילא אפילו ס'איז נאר א קרקע כל שהיא איז עס שוין נישט מוחל בכלל די מקום פון גביית הכתובה. מברחת, דאמר מר, מברחת צריכה שתכתוב כל נכסיו, יא, יעצט מברחת האב איך שוין געלערנט, סאו לאמיר זען אינווענדיג די לשון רשב"ם, רשב"ם איז זייער שיין מסביר, מברחת כלומר אישה אלמנה שיש לה נכסים, זי האלט פאר א second marriage, ודעתה להינשא, און זי וויל בעצם מאכן א prenup, נאר די הלכה איז נישט קיין עצה פון א prenup, וואס טוט מען? איז דא אנדערע עצה, ורוצה להבריח נכסים מבעלה, אז די נייע מאן שלא יהא זכאי בנכסיה, ואם תתאלמן תתגרש יחזיר לה נכסיה, ואם לא הוציאה מרשותה קודם נישואין יזכה בהן הבעל, והעמידה בכתובה צריכה שתכתוב כל נכסיה לאחר סתם, קיצור זי מאכט אזא shell company, יא זי שרייבט כל נכסיו לאחר סתם, כיוון דלשיירי מידי אנן סהדי דלא נתנה זה אלא בשביל שרוצה להינשא, וכשתרצה יחזיר לה, אבל אם שיירה קרקע כל שהוא ארבעט עס נישט, איז וואס פונקטליך ארבעט עס לכאורה סתם א שקר די גאנצע זאך וואס האט מען גערעדט דארט, איך וועל נישט איבערגיין יעצט די סוגיא דארט, ועל כל פנים אזוי מכירת חמץ אזא מין idea יא, so ס'איז fiction, ס'איז א fiction, אבער א fiction הלכה העלפט אסאך מאל fiction, זאג אנע איז מ'רעדט דא מה תשתה וכל נכסיה. ובכולהו, זאגט ר' נחמן די אלע פעלער איז הוא הדין דמטלטלין הוי שיור, אויב מ'לאזט איבער מטלטלין הייסט אויך א שיור, לבעל מכתובה אזוי אונז האבן שוין געלערנט, אז המקרקעין תקנו רבנן מטלטלין תקנו רבנן, מ'דארף אויסרעדן, טאקע מטלטלין תקנו רבנן אבער ס'איז נאר אין די זמן הגמרא, אבער זמן הגאונים האבן שוין געזען אז דער רמב"ם ברענגט אראפ די תקנת הגאונים, אבער תקנת הגאונים האט מען שוין מתקן געווען אז מ'איז גובה פונקט אזוי ווי מטלטלין, אויב זאגט די גמרא אמימר אמר, אמימר ברענגט נאך אן אפשרות, זאגט אמימר אמר, מטלטלין דכתיבי בכתובה ואיתנהו בעיניה, אויב דער מאן האט מייחד געווען ספעציעלע מטלטלין פאר די כתובה פון זיין פרוי און ס'איז אריינגעשריבן די כתובה, דעמאלטס הוי שיור איז יא א שיור, ווייל דאס איז שוין מבואר אין די גמרא אין כתובות דף נ"ה, אפילו פאר די תקנת הגאונים, אז מטלטלין שטייט אריינגעשריבן די כתובה, דעמאלטס די פרוי פארלאזט זיך יא אויף דעם, און די פרוי איז גובה פון דעם, יא. זאגט די גמרא, אז ברענגט מיר נאך פסקי הלכות בנוגע די נושא פון לשונות. אמר האט געזאגט נכסי לפלוני, א מענטש זאגט אז מיינע נכסים זאלן גיין פאר יענעם, ביי שכום רע איז די עצם אמירה, און ביי אדם בריא, ער מאכט א קנין סודר, יא, און ער מקנה זיינע נכסים פאר יענעם, איז עבדא עיקר נכסי, עבדא גיי, אונז גייען ווייטער אריין אין לשונות, יא, מפרש זיין לשונות, עבדא עיקר נכסי, א עבד ווערט אנגערופן נכסים, און ס'גייט אריין, פון ווי ווייסט מען עס? ווייל תנן ס'געווען מסכת פאה, הכותב כל נכסיו לעבדו, א מענטש האט געשריבן אלע זיינע נכסים פאר די עבד, איז יצא בן חורין, איז פארוואס איז יצא בן חורין? ווייל איך זאג אז די עבד איז אויך בכלל די נכסים, ממילא קומט אויס אז ער האט שוין מיט דעם מיט די שטר איז כאחד ווערט ער אליינס באפרייט, זעה איך אז א עבד ווערט אויך אנגערופן נכס. ארעא איקרי נכסי. קרקעות זענען אויך אנגערופן נכסים, ווי זעט מען עס? תניא האבן געלערנט, נכסים שיש להם אחריות, נקנה בכסף בשטר ובחזקה, פארשטייט זיך אז איינער קען פרעגן די שאלה, טאמער לויט רשב"ם אונז האבן מסביר געווען אז מען פרעגט א שאלה לשון בני אדם, נו, גיי זעהט וואס מענטשן רעדן, וואס ברענגסטו א ראיה פון משניות'ן, נאכדערצו ווען די אמוראים קלערן די שאלה, די משניות'ן האט represented ארץ ישראל, זיי זענען אין בבל, ווען ארץ ישראל הונדערטער יארן צוריק, וואס די שפראך אין די משנה איז געווען, די תירוץ איז פשוט, ווייל אוודאי די שאלה איז א שאלה לשון בני אדם, זיי זענען נישט משועבד צו די אנדערע סוגיות אין ש"ס, אבער לשון בני אדם גייען אונז וועלן אוועקשטעלן, די חכמים גייען אונז אוועקשטעלן א געוויסע standard האט מען געזאגט, יא, א standard, ביי default ווען אונז ווייסן נישט וואס דער מענטש מיינט, אוודאי ווען דער רב ווייסט וואס דער מענטש מיינט איז קלאר האב איך געזאגט הלכה למעשה דארף מען גיין וואס דער מענטש מיינט, נאר די point איז, נאר די point איז בסתמא, יא, ביי default אוועקשטעלן, מילא ווילן זיי זיך פארלאזן אויף די סמך פון די משנה פון דעם. איז אין די משנה איז אויך א געוויסע זאך represent די לשון המדוברת, ווייל די משנה איז דאך שוין נישט די לשון הקודש ווי די רמב"ם זאגט, די משנה איז שוין די לשון הקודש אין שפה וואס מען רעדט לשון הקודש, יא, ווי די רמב"ם זאגט, איז איז נישט די לשון א לשון המקרא, מילא קען די משנה זיין א שטיקל סמך וואס אויף דעם זאל זיך זיך גיין אנליינען און און אוועקשטעלן די כללי הלשון. על כל פנים אריק לנכסי צאן צום געלערנט נכסים שיש מחייב זיין כסף שער חזקה, זעה איך אז וואס אז משנה כאפט אן נכסים אויף קרקע, זעה איך אז קרקע הייסט נכסים, גלימא עיקר נכסי בגדים הייסט אויך נכסים, דאן צום געלערנט שאינם אחריות, אינו קנין במשיכה, שאינם אחריות מיינט דאך גייט דאך ארויף אויף די רישא, ס'דא נכסים שיש להם אחריות, ושאינם אחריות מיינט נכסים שאינם אחריות, זעה איך א גלימא עיקר נכסי, זוזי עיקר נכסי תניא געווען שאינם אחריות נקנה נכסים שיש להם אחריות בכסף בשטר וחזקה, יא, איז זעה איך פון דעם אז וואס אז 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 אין געלט גייט אויך אריין אין אינם אחריות אין מטלטלין, ממילא ווי אזוי און ווי ווייס איך טאקע, זאגט די גמרא, ווי ווייס איך אז די משנה רעדט פון געלט אויכעט, ווער זאגט? ווער זאגט אז ס'רעדט פון געלט? אפשר וואלט געווען א מקום צו זאגן מ'קען נישט קונה זיין קיין געלט מיט קנין אגב, איך וויל זאגן פון דעם וואס שטייט אז מטלטלין איז רופט אן נכסים און געלט גייט אויך אריין אין דעם, איז דא א קנין אגב זעה איך ווערט אנגערופן ווי זעה איך עס? ברענגט די גמרא די באקאנטע מעשה שוין געהאט כמה פעמים, כי הא דרב פפא הוו ליה תריסר אלפי זוזי, ער האט געהאט 12,000 זוז ס'איז געווען מופקד ביי מענטשן וואס האבן געוואוינט אין א פלאץ ס'איז געהייסן בי חוזאי, און וויבאלד ר' שמואל ברב אחא איז געגאנגען צו יענע פלאץ האט רב פפא געוואלט עס מקנה זיין צו אים די געלט כדי ער זאל עס ברענגען צו אים, ווייל אויב נישט, ווייל דאס איז די סוגיא פון הרשאה וואס מ'האט געהאט אין בקמ דף ע', נישט זאלן זאגן לאו לאו נאר דיעת, יא, איז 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 וויאזוי האט ער עס געטון? וויאזוי קען ער מקנה זיין די געלט? ער האט דאך נישט די געלט יעצט ביי זיך, ס'ליגט דאך ביי זיי, איז אקנינהו ניהליה האט ער עס מקנה געווען פאר אים, פאר רבי שמואל ברב אחא, אגב אסיפא דביתיה, אגב די שוועל פון זיין הויז האט ער מקנה געווען פאר אים אזוי בקנין אגב, זעט מען דאך אז ער האט פארשטאנען אז. אז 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 געלט קען מען אויך קונה זיין מיט קנין אגב, ס'גייט אויך אריין מילא ווערט אנגערופן נכסים, זאגט די גמרא כי אתא ווען רבי שמואל בר אבא איז צוריק געקומען די געלט, נפק לאפיה איז רב פפא געגאנגען אים מקבל פנים זיין עד טבח, ס'איז א נאמען פון א פלאץ, ווייל ער האט זיך געפרייט און געווען די געלט. שטרי איקרי נכסי, ווי ווערט מען אז אז א שטר ווערט אויך אנגערופן נכסי, דאמר רבי דאמר רבה בר רבי יצחק, שני שטרות הן, אז דא צוויי אופנים וואס האבן געהאט אויך די סוגיא, די גמרא פריערט זענען נאר נוגע לגבי די שפראך נישט אריינגיין יעצט אין יענע סוגיא אליין, ס'דא צוויי אופנים וואס א מענטש שרייבט א שטר אויף א פעלד, און וואס איז נאכנישט אנגעקומען די פעלד צו די מקבל, און יעדער פון זיי האט האט א אנדערע הלכה, יא, איינס איז אמר ער האט געזאגט, א מענטש זאגט, א בעל שדה האט געזאגט פאר צוויי מענטשן, זכי בשדה זה לפלוני, דאס הייסט זכי בשדה זה מיינט זיך מיט א קנין סודר, דאס איז די דרך כלל'דיגע קנין, וכתבו את השטר, און געבטס אים אויך א שטר אלס proof, נישט די שטר מאכט די קנין, די קנין איז געווען קנין סודר, עס ווערט אנגערופן שטר ראיה, נישט שטר קנין, איז זיי למעשה האבן נאכנישט איבערגעגעבן די שטר, די דין אזוי, חוזר בשטר, ער קען גיין זאגן, ווילאנג זיי האבן נישט איבערגעגעבן קען ער צוריק ציען מיט די שטר, זיי האבן נישט איבערגעגעבן, יא, אונז האבן שוין געשמועסט, פארוואס זאל א מענטש נישט וועלן, ווייל תוס' דף ע"ז, א מענטש האט נישט ליב ס'גייט ארויף ארויס אויף אים שטרות, מענטשן מיינען אז ער וויל liquidate ן אלע זיינע נכסים, א מענטש האט א reason, ווייל אויב ער האט נישט קיין reason וואלט ער זיך נישט געקענט מתנגד זיין, צו האבן געזען אין דף ע"ז, הגמרא חוזר בשטר, ואינו חוזר בשדה, אבער די קנין השדה קען נישט נישט מבטל זיין ווייל זיי האבן דאך שוין מדין זכיה שוין קונה געווען פאר יענעם. על מנת שתכתוב לו את השטר, טאמער זאגט ניין איך נעם זיך אויס אז די נתינה איז dependent נאר ווען ס'קומט אין די שטר, אין אנדערע ווערטער די שטר איז די שטר קנין דא, איז חוזר בין בשדה בין בשטר, ממילא ער קען ער צוריק ציען. יא, איז שטייט ווייטער וחייא בר אבין אמר רב הונא, שלשה שטרות הן, אז ס'איז דריי אז ס'דא דריי שטרות, נישט ווייל ער דינגט זיך נישט, ער לייגט נאר צו נאך נאך א פאל. תרי הני דאמרן אידך, שטייט אזוי, אם קדם מוכר וכתב את השטר, אויב דער מוכר האט זיך געפעדערט פאר בכלל מ'האט געמאכט די קנין, האט ער שוין געשריבן פאר די קונה א שטר, פארוואס האט ער עס געטון? ווייל וויבאלד ער דארף געלט און האט מורא אז ווען ער וועט טרעפן די customer וועט ער נישט האבן מער קיין סופר, האט ער קודם געשריבן, און ער aim ט שוין איינעם, ער ווייסט ער ווייסט ער גייט עס קויפן, כאותו ששנינו, אונז האבן געלערנט די הלכה אין די משנה שפעטער, כותבין שטר למוכר אף על פי שאין לוקח עמו. איז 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 כיוון שהחזיק זה בקרקע, איינמאל די לוקח מאכט חזקה אין די, און נאכדעם האט מען פארקויפט די קרקע, די הלכה איינמאל די לוקח האט געמאכט חזקה אין די קרקע, נקנה לו השטר בכל מקום שהוא, איז איז אטאמאטיש ווערט נקנה צו אים די שטר, יא, ער וויל האבן די שטר פאר א שטר ראיה, ווערט נקנה די שטר, פארוואס? ווייל אזוי ווי אונז האבן געלערנט, זו שנינו נכסים שאין להם אחריות, נקנה נכסים שיש להם אחריות בכסף בשטר ובחזקה, זעט מען דאך אז וואס, די גאנצע חשבון גייט צוצוקומען, זעט מען דאך אז וואס, אז א שטר ווערט אויך אנגערופן נכסי. איין ווארט נאר אויף די אויף די אויף די אויף די לעצטע נקודה אין די סוגיא וואס מ'האט יעצט געזען דא, איז למעשה. די דין פון כותבין שטר, די דין וואס האבן גערעדט אויף וואס אז ווען איינער געזאגט חוץ מן אז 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 איינער נותן איינער געבט זיין ער זאגט ער געבט נכסים זאגט מען אז שטר גייט אויך אריין נכסים שטייט אויך נכסים פרעגן די ראשונים און די רשב"א בעיקר האט א מורא'דיגע אריכות אז די גמרא אין פרק הספינה האט דאך געזאגט זיי האבן געהאט צוטון אין פרק מוכר הספינה אז ווען מען פארקויפט א שטר דארף מען זאגן קני לך היא וכל שבידיה, יא ווער ס'געדענקט, קני לך היא וכל שבידיה, ס'איז נישט גענוג אז ער זאגט אז ס'איז קונה די שטר, דארף זאגן קני לך היא וכל שבידיה, ווייל אויב נישט זאגט מען אז ס'מיינט נאר לצור על פי צלוחיתו, דארף זיין קני לך היא וכל שבידיה. איז אויב אזוי זאגט ער ממה נפשך, אויב ער זאגט סתם נכסי, איז אפילו מען וועט זאגן נניח אז די שטר ווערט נכלל אין דעם, אבער האט דאך נישט געזאגט וכל שבידה, יא, און ממילא אפילו זאגן ווייל אפילו ווען ער זאגט דאך בפירוש ער פארקויפט דאך די שטר, העלפט עס נישט אויב מען זאגט נישט וכל שבידה. איז וואס איז אויפטון אז ער זאגט נכסי על אחת כמה וכמה? אלא מאי צו זאגן אז וואס? אז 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 ער געזאגט כל שבידי איז דאך אוודאי אז ער זאגט כל שבידי ווייס איך דאך קלאר אז די נכסי מיינט ער צו זאגן שטר, יא? סאו וואס ווען איז די שאלה פון די גמרא צו שטר גייט אריין אין נכסי צו נישט? אזוי פרעגט דער רשב"א. ברענגט דער רשב"א אז יש מפרשים וואס האבן געזאגט ניין, אז וויבאלד מען זאגט נכסי, זאגט די ווארט נכסי, איז נכסי כולל אלע נכסים, ממילא including אין דעם שעבוד, אז איך האב א שעבוד ביי יענעם, איז דאס אויך נכלל, יא, ווען דו זאגסט שטר דארפסטו זאגן וכל שבידה, אבער ווען דו זאגסט נכסי, שעבוד איז אויך נכלל אין דעם, יא, און ממילא איז אין דעם איז נישט שווער די קשיא. דער רשב"א דינגט זיך, דער רשב"א זאגט ס'איז נישט אמת, דער רשב"א זאגט אז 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 אז. וואס? ווער זאגט דאס? נישט דער רשב"א בשם שיש מפרשים. דער רשב"א זאגט דינגט זיך, דער רשב"א זאגט ס'איז נישט ריכטיג. זאגט דער רשב"א, זאגט ער אז, זאגט ער, זייער אינטערעסאנט, מען זעט אין די רשב"א א נקודה, דער רשב"א זאגט, דאס אז דו האסט א שעבוד ביי יענעמ'ס נכסים, יא, איז עס נישט דיינס צו קענען אנרופן נכסי, ס'איז נישט נכסי. אין אנדערע ווערטער, שוין אמאל געשמועסט, נישט יעדע זכות וואס איך האב ביי יענעם, וואס איך האב, ווערט אטאמאטיש מוגדר קנין. צו אנרופן א זאך קנין, ס'האב געשמועסט דערפון כמה פעמים, אנרופן א זאך קנין איז א מורא'דיגע statement. הגם, אונז האבן געזאגט, למעשה האט ער א רעכט צו גיין נעמען די קרקע, אבער ווען מ'זאגט קנין האט עס ramifications אויף אסאך זאכן, נישט יעדע זאך גייט אריין אין קנין, ס'דא זאכן וואס מ'גייט אנרופן קנין, דא זאכן וואס מ'גייט אנרופן שעבוד, דא זאכן וואס מ'גייט אנרופן זכות, יא, ס'איז נישט, ווי געזאגט, די הגדרה וועט פון שעבוד לויט די רשב"ם reach ט לויט די רשב"א reach ט נישט די ווארט קנין, הגם די לשון הריטב"א פון קידושין איז אז א שעבוד איז א חצי קנין, בסדר אבער ס'איז א חצי, ס'איז נישט קיין קנין, מילא אין properties אין מיין נכסי גייט עס נישט אריין, ס'גייט נישט אריין נכסי, דאס טענה'ט די רשב"א, ס'איז עפעס א רשב"א'ס חידוש, מיין רשב"א'ס הבנה וואס ער פארשטייט אז די ענין פון שעבוד איז מער אזא, האמיר געשמועסט אזוי ווי, אונז האמיר געשמועסט כמה פעמים אז שעבוד איז מער. חובת הגוף. ניין אבער איך פארשטיי, ס'איז ווייניג, ס'איז נישט אין realm, ס'איז אין פערסאנע אזוי ווי ס'איז חובת הגוף, ס'איז פערסאנע אין די גברא, אדער ווי מ'רופט עס היינט אן אז איך האב ביי דיך ווי אזוי מ'רופט עס אן אין ענגליש? כ'האב ביי דיך וואס? ווען איך האב רעכטן ביי דיר, וואס הייסט נאך? Easement, ס'איז א easement, ס'איז א easement האב איך געשמועסט, יא ס'איז א easement, ס'איז מער easements, ס'מיינט א זכות ביי דיך, אבער ס'איז נישט, ס'איז מיינס, איך האב ביי דעם, okay, איז דער רשב"א אליינס מוז צוקומען צו אנדערע תירוץ, ער זאגט אז מ'דארף זאגן אז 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 דא איז אנדערש, דא איז עפעס א אומדנא אז ס'מיינט יא די שטרות, אריינגיין אין רשב"א מאריך דעם, נישט אריינגיין די הסבר פון די רשב"א, על כל פנים דא איז דא די רשב"א, דא איז דא די רשב"א צו ענטפערן די שאלה, פיין, עד כאן.